Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay Zone to the Reason FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Sabado, Pebrero 24, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, Mayor Jovic Escorpion nagpasaling nga safe magsaka sa Mount Napulak apisar sa nga forest fire. Ang Bureau of Fire Protection padayon sa gihapon ang investigasyon sa nagluntad sining sunog. Sa Piakabain, Governor Arthur Defensor Jr. wala pa sang vice gobernador sa palabuton nga eleksyon. Sospitsado nga nakatiro sa iya sini Abian sa Rizal Estazuela, posible pasakaan sang kaso subong adlaw. Motibo hindi pa mathag, bangod ang biktima hindi pa makahambal. Truck nahulog sa suba sa Sitio Lakaran, Barangay Ermita Dumangas, driver pahinante pila zona. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, restoration sang Fort San Pedro nakatalan na nga matabo. Gastos sa restoration i-shoulder sang National Museum of the Philippines. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Odo. Pasiplatan na naman madalagkuan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Matapos kay ginpasar sa Senado ang 100 pesos sa minimum nga pagpasaka sa sweldo kada adlaw sa mga mamumugon. Pagtalakayo na ini karon sa Kamara, ining ginaduso nga layi agod iya nga makaangkon sa aumento ang sweldo sa mga mamumugon. Ginpaig diri karon ni Gabriela Party List Representative Arlina Brosas nga madugay na nga ayara sa Kamara ang ining siyam sa mga ginaduso karon iya nga layi para sa aumento sa sweldo sa mga mamumugon. Ginalauman karon nga magaumpisa ang pagtalakay sa nasambit nga ining bill sa palabuton siniya nga Pebrero 28. Suno kay Brosas, nakapasa na sa Senado ang 100 pesos minimum wage increase kag ang bersyon sa Kamara na lamang ang ginahulat. Samtang nagapanawagan naman ang Trade Union Congress of the Philippines ukon TUCP, President kag Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza sa mga kopdanan sining mga mamalidha nga ipasar hilabi pa ang pagpasaka sa sweldo ining House Bill number 7871 ukon Wage Recovery Act of 2023 nga nagapatuman sang across the board wage increase nga 150 pesos kada adlaw para sa mga mamumugon sa pribado nga sektor sa bilog nga pungsod. Ating kabay pang mahatagan sa nagakigo sining pagtamod and eventually mapasar ining nasambit karon iyang hagna, no? Para ngati ang mga mamumugon makaangkon man sang kay gayunan lang madugangan na ilang sining sweldo, makadugang-dugang sa budget sa sulod sang panimalay, no? Kag sa piyak sining bahin si Pastor Apollo Kibuloy na serbiana sang sapina sang Senado, nabato na sang kampo sang founder sa Kingdom of Jesus Christ nga si Apollo Kibuloy ang sampina nagikan sa Senado. Sa report from the Office of Senator Risa Ontiveros, nabato na ang sampina ni KJC Legal Counsel Marie Dina Tolentino Fuentes ang nasambit sinikarong dokumento para iya sa kontrobersyal nga si Pastor Apollo C. Kibuloy.
Una sila din nga ginmanduan sang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nga ginapamunuan ni Ontiveros si Kibuloy nga magtambong sa pagpadayon sining hearing sa Marso 5. Nauna nga ginpahig diri ni Ontiveros nga kung mapaslawan si Kibuloy nga magtambong sa hearing, ini ang papanaugan sang contempt kag iga pa-aresto. Kasunod sini nagpagwa si Kibuloy sa nga 36 minutos nga voice message sa iya sini nga YouTube channel sang nakaligad sini may nadlaw kag gintawag ang nasambit sini nga hearing para kuno iya agenda ini para nga i-demonize ang iya sini kag i-demonize kag gupon ang iya sini nga reputasyon. Ang dugang sining mga impormasyon ninyo bantayan sa pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang Saint Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabugi. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Pebrero 24, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Marcos sa harap sa Australian Parliament sa susunod na linggo. Nationwide simultaneous earthquake drill isasagawa naman sa Marso 25. Ang epekto naman ng El Nino sa bansa, ibinabala ng Climate Change Commission. Ang Department of Health nakahanda sa Disease X. 5 local pharmaceutical companies sa Pilipinas nagkasundong gumawa ng gamot laban sa sakit na tuberculosis. Sa ating international news abangan dahil si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu naglatag ng mga post-war plan sa Gaza. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombot ka sa nation, abay inaasahang haharap si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Australian Parliament sa susunod na linggo. Ito ay sa kasagsagaan ng kanyang pagbisita sa darating na Pebrero 28 at 29 ng taong kasalukuyan. Ayon sa Presidential Communications Office, dito ay inaasahang tatalakayin ng Pangulo ang kanyang bisyon para yan sa pagtatatag ng strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Ang naturang partnership nga sa pagitan ng dalawang bansa ay mas pinaigting pa ng bilateral relations mula sa isang comprehensive partnership noong taong 2015 na nilagdaan naman noong buwan ng Setyembre ng nakalipas na taon sa kasagsagan ng pagbisita ni Australian Prime Minister Anthony Albanese sa ating bansa. Bukod dito mga kabombot ka sa nation, ay nakatakdaring makipagkita si Pangulong Marcos Jr. sa mga seniors official ng Australia para naman talakayin itong mga usaping may kinalaman sa defense at security
trade investment at people-to-people exchanges at multilateral cooperation at maging ang mga usapin sa regional issues. Samantala sa kasagsagan din ng biyaheng ito ay ang Pangulo ay naasahan na magmalalagdaan naman itong mga bagong kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa kaugnay pa rin huyan doon sa mga common interest nito para yan sa mas pagpapalakas pa ng kooperasyon ng Pilipinas at Australia na layong mapalawak rin itong engagement na mga ito para sa mga mutual capacity building. Samantalang muli namang magsasagawa ng nationwide simultaneous earthquake drill ang pamahalaan para sa unang quarter ng taong 2024. Sa darating na Marso 25 ng taong kasalukuyan, nakatakdang isagawa bandang alas 9 ng umaga sa pangunguna naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pamagitan niya ng Office of the Civil Defense. Dito ay nakatakdang magsagawa ang mga kinaukulan ng iba't ibang mga senaryo tulad na lamang ng rescues at evacuations kung saan i-a-apply ng mga otoridad ang kanilang mga response techniques. Samantala sa kasagsagan ng naturang earthquake drill ay hinikayat din ng ahensya ang publiko na makiisa rito sa pamamagitan naman ng pag-asagawa ng duck, cover and hold position sa oras na makarinig ng sirena na hudyat naman ang pagsimula ng naturang drill. Ang National Simultaneous Earthquake Drill ay quarterly na ginagawa ng pamahalaan upang mabigyan ng awareness at maihanda ang publiko sa anumang uri ng sakunang posibleng mangyari na dulot yan ng The Big One. Oras 4 na minuto, makalipas ho ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito mga kabombot ka Star Nation, abay sinamantala nitong mga turista pati na itong mga local tourist ang ginanap nga na voter registration ng Commission on Election dyan sa may lungsod ng Baguio. Kasabay ito ng idinaos na province-wide centralized satellite voters registration at itong Register Anywhere program sa People's Park sa City of Pines. Hinikayat din ng naturang poll body ang iba pang turista na makibahagi sa kanilang aktibidad kahit namamasyal ang mga ito dahil ayon sa komisyon, maikling oras lang laman ang kailangan para magparehistro. Nagkataon kasi na maraming bisita sa Baguio dahil yan sa 2024 Panagbanga Festival. Karamihan sa naka-avail ng pagpaparehistro ay mga estudyante na nanggaling sa iba't ibang lalawigan at lungsod dito sa ating bansa. Samantala mga kabombot ka Star Nation, ito hong registration period ay tatagal hanggang sa Setyembre 30 ng kasalukuyang taon. Sa dagdag pa mga balita, ibinabala naman ng Climate Change Commission sa publiko ang mga inaasahang magiging epekto ng El Niño phenomenon sa bansa ngayong taong 2024. Ginawa ng komisyon ang pahayag kasunod ng inilabas na forecast ng State Weather Bureau hinggil sa malakas na aktibidad ng El Niño phenomenon ngayong buwan ng Pebrero. Sinabi pa ng State Weather Bureau na ang nasabing weather phenomenon ay posibleng magtagal pa hanggang buwan ng Mayo ng taong kasalukuyan. Inirekomenda rin ng komisyon ang pagsasagawa ng mga proactive measures sa mga tahanan at komunidad. Kabilang na rito ang National Climate Change Action Plan at Local Climate Change Action Plans para yan sa pagkatatag at pagtugon ng El Niño phenomenon. Ayon naman sa ahensya, inaasahang makakaapekto ang El Niño sa mga lugar tulad na lamang ng Metro Manila at marami pang mga lalawigan dito sa buong Pilipinas. Una rito ay naglabas na rin ng kautusan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. partikular na sa Executive Order No. 53 at ito nga ay naglalayong paigtingin pa ang pag-isikap ng pamahalaan para sa isang komprehensibong plano ng kahandaan sa mga kalamidad tulad na lamang ng El Niño at La Niña na mararanasan sa bansa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay inamin ng Department of Health na ngayon pa lang ay naghahanda na sila sa anumang uri ng sakit na maaaring pumasok dito huyan sa ating bansa. Kasunod ito ng naging babala ng World Health Organization ukulo dito sa tinatawag na Disease X na posibleng mauwi sa panibagong pandemya. Ayon kay Health Deputy Spokesman at Assistant Secretary Albert Domingo,
gagamitin nila itong mga natutunan noong panahon ng COVID-19 pandemic para mas mapalakas pa itong pagpapairal ng health protocols dito sa Pilipinas. Sinabi pa ng opisyal na mayroon na silang sistema sa mga sakit na mula sa ibang bansa at maging sa mga sakit dito mismo na nanggaling. May joint external evaluation na din gagawin ang kanilang kagawaran na pasok sa pamantayan ng World Health Organization. Sa kasalukuyan ay nakabantay ang Department of Health sa posibleng alarm sign sa panibagong uri nga ng naturang sakit na maaaring tumama dito sa ating bansa. Samantala, sinabi naman ng health expert na si Dr. Philip Ian Padilla sa panayam ng Bomba Radio Philippines na ang Disease X ay simbolo pa lamang ng posibleng sakit, ngunit mahalagang bantayan natin ang sarili upang manatiling malakas ang ating immune system bilang pangontra sa mga karamdaman. Muli namang nagpahayag ng suporta ang Pilipinas para sa soberanya, kalayaan, territorial integrity ng Ukraine. Ito nga ay matapos bumoto ang ating bansa ng pabor sa 6 na resolusyon ng United Nations General Assembly Emergency Special Session sa Ukraine. Sa isang statement, binigyang diin ng Department of Foreign Affairs ang kahalagahan ng pagkakaroon ng komprehensibo at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine na alinsunod naman yan sa United Nations Charter. Kasabay nito ay muling binigyang diin ng ating bansa ang panawagan nito sa mga kinaukulan para sa isang payapa at diplomatikong resolusyon, hinggil pa rin yan sa nagpapatuloy na sigalot ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kung maalala mga kabobot ka Star Nation, ang Pilipinas ay kabilang sa 140 na mga bansa na nagpahayag ng pagkondena sa ginagawang paggamit ng karahasan ng bansang Russia para sakupin ang Ukraine. Matatandaan din na ngayong araw, Pebrero 24, ay ang ikalawang taong anibersaryo ng pag-atake ng tropa ng militar ng Russia doon sa Ukraine. 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pa ang mga balita sa oras na ito, abay 5 local pharmaceutical companies ang sumang-ayon na gumawa ng gamot laban sa sakit na tuberculosis dito sa ating bansa. Kasunod ito ng naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga local pharmaceutical companies na gumawa nga nitong tinatawag na homegrown medication laban sa naturang sakit. Ayon kay Lead for Private Sector Advisory Council Health Sector Group Paulo Borromeo, na sa ngayon ay mayroon ng 5 local drug manufacturers ang sumang-ayon nga na magkaisa sa national bid na isinagawa ng Department of Health. Ito ay bahagi ng kolaborasyon ng Private Sector Advisory Council at ng Department of Health sa paglaban nga sa sakit na tuberculosis at iba pang mga human immunodeficiency viruses na matatahom na sa pamamagitan niya ng paggawa ng mga lokal na gamot dito sa Pilipinas. Kasabay nito mga kabombo at ka-Star Nation ay siniguro naman ng konseho na tutulungan nito ang mga local drug companies sa paggawa ng naturang mga gamot sa bansa. Gayun din, ito namang pagtulong sa pag-facilitate ng patuloy na implementasyon ng Green Lane Program. Ito ay kaalinsabay ng pagtitiyak naman sa consistent preference nito para sa domestic o lokal na bidders. Sa makaunaan ng pagkakataon mga kabombat ka Star Nation, bumaba sa kanilang komunidad sa bundok ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated upang magboluntaryo sa bloodletting program ng lokal na pamahalaan. Ito nga ay pinangunahan ng kanilang bagong officer in charge na si Johan Lasala. Ayon kay Lasala, gusto nilang tumulong para sa oras na sila naman ay mangailangan ay makakakuha rin sila ng kaparehong serbisyo. Netong buwan ng Oktubre ng nakalipas sa taon, sinisi ng ilang dating miyembro ng grupo ang dating Pangulo ng Socorro Bayanihan na relihiyon na si J. Renz Kilario o Senyor Aguila sa pagkamatay ng kanilang sanggol matapos silang pigilan umano na humingi ng medikal na atensyon. Sinabi rin nila na hindi rin pinapayagan ang pagbabakuna. Gayun naman, matapos makulong si Kilario noong Nobyembre ng nakaraang taon, ay nakipag-ugnayan ang naturang grupo sa lokal na pamahalaan para sa mga serbisyong medikal. Ilang miyembro na rin ito ang bumaba
sa kanilang mga sityo para naman manirahan sa Socorro. Nilinaw din ng naturang samahan na bukas sila sa pakikinig sa mga rekomendasyon ng mga pambansang ahensya matapos magsagawa ng investigasyon ang Senado. Kasabay ng pag-asa na isa sa alang-alang raw ng gobyerno ang pagpapatira sa kanila sa kabundukan. Ilang national agencies na rin ang nakatakdang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap susunod na linggo kung paano paplanuhin ang mga programa ng reintegration ng gobyerno para sa SBSI. Samantala, nakatanggap ng tulong ang dating violent extremist sa Lanao del Norte mula sa Department of Social Welfare and Development. Ito ang kinumpirma mismo ng pamunuan ng naturang ahensya. Aabot sa 3 dating violent extremist ang naabutan ng tulong pinansyal. Nakatanggap ang mga ito ng tig 10,000 piso mula yan sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Inclusive Sustainable Peace and Special Concerns Alan Tanhusay na ang nasabing tulong ay bilang suporta sa implementasyon ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng naturang ahensya. Ito ay sa ilalim naman ng Executive Order Number 70. Personal na dumalo sa naturang events si Brigadier General Anton Abrena at iba pang opisyal ng 2nd Mechanized Infantry Brigade ng Armed Forces of the Philippines. Samantala, ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ay mandato pa rin sa ilalim ng Administrative Order Number 10 Series of 2018. Ito ay nagbibigay ng complete package ng assistance sa dating rebelde na gusto nang magbalik loob sa ating pamahalaan. Samantala, inaresto ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang aabot sa 5 individual sa Quezon City Memorial Circle kagabi. Nakuha sa kanila ang nasa 6.8 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang shabu. Ang mga sospek na mga babae ay napag-alamang taga-Pulilan at dinalupihan doon sa Bataan. Batay sa ulat, isinagawa ang buy-bust operation laban sa mga drug personality ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency National Capital Region Police Office, gayon na rin ng Regional Drug Enforcement Unit at Quezon City Police District bandang alas 8 ng gabi kagabi. Kinilala ang mga sospek na sina Rohaida Mariga alias Ate Becking, 29 years old, Edeline Iko, gayon na rin si Farhana Dumarang, Roxanne Cunanan at maging isang Noraisa Mariga. Nakuha mula sa kanila sa kanilang pag-iingat ang humigit kumulang 1,000 gramo ng shabu, maging ang iba't ibang identification cards, cellular phones, passbook, buy-bust money at isang sasakyan. Sa ngayon, mga kabombat consternation ay nasa kusudian na ng Philippine Drug Enforcement Agency ang mga sospek habang sumasailalim sa investigasyon habang pinoproseso naman ang paghahain ng kaso laban sa mga ito. Oras 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balitaan, mga kabombot Nation, abay iniulat ng Bureau of Immigration, eto namang matagumpay na pag-aresto ng mga operatiba nito sa isang Indonesian national na pinaghahanap nga ng otoridad sa Jakarta dahil yan sa pagkakasangkot nito sa kaso ng human trafficking. Sa isang pahayag, kinilala ni Immigration Commissioner Norman Tansingco ang nahuling pugante na si Aris Wayudi aka Romeo at 43 anyos at ito ay inaresto noong Martes nga sa kabaan ng Salcedo Street, Legazpi Village, Makati City ng mga miyembro ng Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration. Sinabi ni Tansingco na naglabas sila ng tinatawag na mission order para sa pag-aresto dito sa naturang sospek. Ito ay matapos na makatanggap sila ng impormasyon mula sa gobyerno ng Indonesia na humingi sa ahensya ng deportation upang makaharap nga sa paglilitis itong si YUD para sa mga krimen na ginawa umano niya sa kanilang bansa. Nabatid na itong sospek ay napapailalim nga sa warrant of arrest na inisyu ng Indonesian National Police noong Enero 18
dahil yan sa umano'y pagkakasangkot nito sa ilang krimen na trafficking in person. Partikular siyang kinasuhan dahil sa paglabag sa isang probisyon sa Eradication of Crime of Trafficking in Persons Law ng Indonesia na naglalayong magbigay ng proteksyon sa mga migranting manggagawad na sa naturang bansa. Inakusahan ng mga otoridad na si YUD ay nagpapatakbo ng isang human trafficking syndicate na illegal na nagre-recruit at nagpupondo sa mga Indonesian na na-traffic para magtrabaho o na-recruit para magtrabaho sa Cambodia nang walang kaukulang working permit. Sinabi pa ni Tan Cinco na ipadideport si YUD sa sandaling maglabas ng utos ang Bureau of Immigration Board of Commissioner para sa kanyang summary deportation. Bombo International News. Naglatag ng ilang plano si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kapag natapos na ang giyera nito sa Gaza. Sa ilalim ng plano nito ay kukontrahin ng Israel ang security ng Gaza nang walang limitasyon. Ang mga Palestina na hindi sangkot sa anumang uring grupo na kalaban ng Israel ay siyang magpapatakbo naman ng nasabing teritoryo. Hindi naman inilagay ni Netanyahu ang West Bank-based Palestinian Authority na mamumuno sa Gaza pagkatapos ng giyera. Sa ilalim din ng plano ay pananatilihin ng Israel ang security control sa buong West Jordan mula yan sa kalupaan, dagat at maging sa himpapawid. Kinundi na naman ang kampo ni Mahmoud Abbas, ang Pangulo ng Palestinian Authority, kung saan na maaaring bumagsak ang nasabing plano na ito ni Netanyahu. Nagpapatuloy pa rin ang ginagawang pulong ngayon ng mga ceasefire negotiator para yan sa tuluyan ng mapalaya pa ang mga bihag ng Hamas militants. Samantala, hinikayat ng Department of Education etong lahat ng mga public elementary at high school sa buong bansa na magsagawa rin itong mga kaukulang aktibidad na may kaugnayan yan sa paggunita nitong ika-38 anibersaryo ng 1986 sa EDSA People Power Revolution. Ito ay batay pa rin doon sa inilabas na memorandum ng Department of Education na nilagdaan mismo ni Undersecretary Omar Romero sa ilalim niya ng authority ni Education Secretary at kasalukuyang Vice President Sara Duterte. Ay hinimok nga ang lahat ng naturang opisyal, itong undersecretary, mga assistant secretary, mga bureau and service directors, regional directors, schools division superintendents at maging itong mga school heads na nasa ilalim ng naturang ahensya na maglungsad nitong commemorative activity na layuning itampok ang principles at maging itong mga values ng EDSA People Power Revolution. Alinsunod ito sa layunin ni Vice President at kasalukuyang DepEd Secretary Sara Duterte na panatiliin itong diwa nito sa lahat ng mga pampublikong paaralan makalipas ang 38 taon. Samantala, bilang gabay naman para sa mga school official at mga guro sa naturang mga aktibidad, ay mayroong itinakdang tema ang Department of Education ukol dito na tinawag na pagkakaisa at paninindigan laban sa mga bagong hamon na sa bayan. Ayon sa Education Department, ang school-based festivities na ito ay alinsunod pa rin sa Proclamation number 1224 na noong 2007 na nagdeklara sa Pebrero 22 hanggang Pebrero 25 kada taon bilang EDSA People Power Commemoration Week. Bombo Entertainment News. Mga kabambat Christian Nation, sa kauna-unahang pagkakataon, kikilanin ng Billboard ang isang born and raised full-blooded Filipina. Inanunsyo kasi ng sikat na international music and entertainment magazine na tatanggap ng Global Force Award si popstar royalty Sara Geronimo sa gaganaping Billboard Women in Music Awards sa March 6 sa Los Angeles, California.
Ayon sa Billboard Philippines na nagnomina kay Sarah G, kinikilala ng parangal ang impluwensya nito sa musikang Pilipino at sa buong mundo. Ipinakita umano ng singer ang kahusayan nito bilang isang all-around performer kung saan inukit na raw ang kanyang pangalan sa larangan ng musika at entertainment dahil yan sa top-selling concerts at chart-topping hit songs nito. Dagdag pa ng Billboard, sa naging inspirasyon rin daw si Sarah G para sa mga babae at sa lahat ng nangangarap na maging singers at artists. Higit pa rito, sinisimbolo raw ng popstar ang kahulugan ng isang tunay na Pilipina. Dahil dito, makakahilera ni Sarah Geronimo ang malalaking pangalan sa larangan ng entertainment na kinilala rin ng Billboard katulad na lamang nila Beyonce, Taylor Swift at maging si Lady Gaga. Oras 22 minuto ba makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kabombot ka Star Nation, maya-maya lamang ay may makakapanayam tayo mula ho sa Bureau of Fire Protection kaugnay dito sa mga kaganapan o itong mga nangyayaring sunog, iba't iba kabi-kabilang sunog dito sa ating bansa sa kabilayan ng nararanasang mainit na panahon na sinabayan pa nitong El Nino phenomenon dito sa ating bansa. At alamin din natin kung ano pa ba itong mga role, mga ginagampanan ng Bureau of Fire Protection bukod doon sa pagresponde doon sa mga nangyayaring sunog sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Mamaya talakayin din natin itong mga paalala ng naturang bureau tungkol naman sa tamang paggamit ng mga appliances upang maiwasan itong mga anumang insidente ng sunog na maaaring magdulot ng pagkawala ng buhay at pagkasira ng mga ari-arian. Samantala muna sa iba pang mga balita sa oras na ito. Dalawa ang nasawi nga matapos silang maipit naman sa sunog na sumiklab sa isang residential area diyan sa may lungsod ng Mandaluyong nitong Biyernes ng gabi. Isa sa mga nasawi ay isang 80 anyos na lola at kabilang din sa nasawi itong kanyang anak. Ayon sa ulat na inilabas ng Bureau of Fire Protection. Nagsimula ang naturang sunog alas 11:13 ng gabi sa isang residential area sa may Backside Street sa Barangay Vergara sa naturang lungsod. Umabot nga ito sa ikalawang alarma bago tuloy ang naapula ng Bureau of Fire Protection alas 2:06 ng madaling araw noong Sabado. Kinuha na ngayon ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection itong mga bangkay ng nasawi at natabunan nga sa ilalim ng mga labi mula sa mga nasunog na bahay. Sinabi pa ng Bureau of Fire Protection na aabot naman sa 119 na pamilya o katumbas siya ng 451 individual. Etong naapektuhan naman ng naturang sunog. Ang mga apektadong residente ay inilikas sa Isaac Lopez Integrated School at diyan naman sa may barangay covered court. Inaalam pa ng mga investigador ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng naturang sunog na pinaniniwala ang isang dahil ito sa isang natumba na lampara o itong mas kilala bilang gasera. Hinimok naman ng Bureau of Fire Protection ang publiko na mag-ingat at maiwasan nitong sunog lalo na't nakaranas ng mainit na temperatura ang ating bansa dahil na rin yan sa El Nino phenomenon. Samantala, pinag-aaralan na ngayon ng Marcos Administration ng inihaing mga hakbang at rekomendasyon ng Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito nga ay may kinalaman sa pagpapatatag ng sistemang pangkalusugan sa ating bansa kahit na natapos na ang pagkalat ng COVID-19 cases. Matatandaan na sa pagpupulong ng Malacanang, ito nga ay isa sa mga tinalakay ng grupo ng Clinical Care Associates Program kung saan naglaan ng pondo ang Commission on Higher Education para sa board reviews ng nasa 1,000 Clinical Care Associates. Bukod dito, ilulunsad din ang Enhanced Master's Nursing Program para naman yan sa pagpapadevelop pa ng nurses bilang faculty members nito. Makikipagkasundo rin ng gobyerno sa Austria para naman yan sa pagbibigay ng scholarships at faculty support at marami pang iba.
Maliban dito ay sinusulong din naman ng lupon ang drug accessibility at local drug development at gayon na rin ng innovation para yan sa pakikipagtulungan na makapag-develop ng mga lokal na gamot at bakunang aprobado ng Department of Health at Food and Drug Administration. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abaya abot na sa halagang 1.4 million pesos. Itong kabuuan ng ZEA benefit package nito para sa mga pasyenteng may breast cancer. Ito ay matapos na itaas ito ng Philippine Health Insurance Corporation mula sa dating 100,000 pesos. Sa isang pahayag, sinabi naman ng pamunuan ng PhilHealth na layunin itong matugunan itong pinansyal na kanilang paggamot laban sa sakit na breast cancer. Ito nga ay sumasaklaw sa mga malalang sakit na nagbibigay naman ng suporta para sa hospitalization, gamot, pag-usuri at professional fee ng mga pasyente. Una lang sinabi ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. na ayon kay PhilHealth President, ang itong pagtaas ng benepisyong ito ay bahagi ng 30% na pagtaas sa lahat ng mga benepisyo mula naman sa PhilHealth. Kasunod niya ng paglagda nito ng PhilHealth Circular number 2024-001 noong nakalipas na buwan, petsa 29 ng kasalukuyang taon. At samantala may ilang sakit na hindi naman covered ng 30% inflation adjustment. Ito ay dahil sa mas pinataas na pa itong halaga ng benepisyo para rito tulad ng ischemic stroke, hemorrhage o hemorrhagic stroke at coverage para naman sa high-risk pneumonia. Dagdag pa ng opisyal na pinalawak din ng PhilHealth ang bilang ng hemodialysis session para yan sa mga pasyenteng may stage 5 chronic kidney disease. Mula 90 session ngayon ay nasa 156 session na ito kada taon. Iniulat naman ng lokal na pamahalaan ng Pasig na nagkatakda silang ilunsad sa darating na Miyerkules, itong darating na Pebrero 28 ng taong kasalukuyan, ang Mega Job Fair at one-stop shop sa kanilang lugar. Ito ay gaganapin mismo sa Pasig City Hall Quadrangle simula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kaugnay nito ay nanawagan naman ng pamahalaang lungsod sa mga first-time job seekers na samantalahin ang pagkakataong ito na kaagad na bisitahin ang venue. Inaasahang aabot sa halos 60 local at overseas companies ang magbubukas na oportunidad para sa mga taga-Pasig na naghahanap ng trabaho. Pinapayuhan ng mga first-time job seeker na nais mag-avail ng libreng pagkuha ng police clearance o kaya naman pagkaparehistro sa Bureau of Internal Revenue, Pag-ibig, PhilHealth at Social Security System na magdala ng kanilang barangay certified at valid ID. Ito nga po, ang aktibidad na ito ay inisyatiba ng Public Employment Service Office ng Pasig Local Government Unit sa pakikipagtulungan sa iba't ibang sangay ng national government at partner employers. Samantala, kapwa nagkasundo ang Pilipinas maging ang United Kingdom na magkaroon ng kolaborasyon pareho yan sa defense at investment ng dalawang bansa. Ito ay sa ginawang courtesy call ni United Kingdom Prime Minister Trade Envoy to the Philippines Richard Graham kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na tanggapan ng Department of National Defense. Dito ay sumentro rin ang talakayan ng dalawang opisyal sa mga usaping may kaugnayan sa security challenges, kabilang na ang issue sa West Philippine Sea at iba pang mga potensyal na pagkakaroon ng kolaborasyon ng dalawang bansa sa defense at investment. Kapwa nagpahayag ng interes ang magkabilang panig at magsagawa ng joint ventures kasama ang British investor at iba pang uri ng kooperasyon para yan sa pagsuporta sa Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Samantala, kaugnay nito ay binigyan din naman ni Defense Secretary Teodoro itong kahalagahan ng nilagdaang Memorandum of Understanding on Defense Cooperation ng Philippines at UK at kayo din ang nagpapatuloy na pagpapatibay pa
ng bilateral defense relation ng dalawang bansa. Habang ipinunto naman ni Mr. Graham sa kanyang panig ang layunin ng United Kingdom para mas malapit na itong defense ties sa ating bansa sa gitna yan ng mga kasalukuyang global climate and geopolitical concern na nararanasan sa panahon ngayon. Kalinsabay nito ay muli ring pinagtibay ng United Kingdom ang commitment nito na pakikipagtulungan sa mga kaalyadong bansa nito sa ilalim yan ng kanilang Protect, Align and Engage framework ng 2023 Integrated Review Refresh na National Security at International Strategy document ng United Kingdom. Sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon ang Public Information Unit Staff ng Coronadal City Fire Station na si Fire Officer 2, John Will C. Dimafiles. At ihong tatalakay ngayon itong mga ginagawang hakbang, mga paalala ng Bureau of Fire Protection upang maiwasan nga itong mga insidente ng sunog dito sa ating bansa, maging para nga maiwasan itong mga insidente ng mga naitatalang pagkasawi. Magandang tanghali po at welcome sa aming programa. Magandang tanghali din po. Salamat po sa pag-imbita sa amin. Isang malaking karangalan po na ma-imbita sa inyong programa. Sir John Will, matanong ko lang po. Sinasabi ng ilang eksperto nga na kailangan ng iba yung paghahanda sa tag-init ngayon dahil nga natapat pa na may El Nino dito sa ating bansa. Ano po ba itong mga programa ng Bureau of Fire Protection para maipabot sa publiko itong mga dapat gawing pag-iingat ngayong panahon ng tag-init? Ngayong Marso po ay sineselebrate natin ang Fire Prevention Month. So yearly program po yan ng Bureau of Fire Protection kung saan ini-intensify natin ang mga fire prevention activities natin. May nakaline up po tayong mga programa tulad ng ating Congress Week. For the whole month ng March ay magkakaroon po tayo ng mga fire truck visibility, recorrida, mga fire prevention materials or leaflets na dinidistribute. And meron tayong Comrace Week na tinatawag kung saan meron tayong mga fire prevention activities na tulad ng advocacy contest, no? And bahagi po noon ay meron tayong mga open house and station tours, barangay fire drills, simulation exercise, and expositions or exhibits, no, ginagawa natin sa mga malls, and firefighting and emergency medical rescue tournaments. Yun po yung mga ilan lamang, no, sa mga activities natin ngayong Fire Prevention Month. Sir John Will, kumustahin na lang po namin yung mga datos po ninyo sa mga fire incident na inyong naitala at paano po natin ito ikukumpara noong pandemic time? Sa ngayong 2024, mayroon tayong natala dito sa Coronadal City na bali 14, no, na fire incidents, and 2023 sa kabuuang taon ng 2023 meron tayong 69 na naitala. 2022 is 52, and then yung COVID time naman between 2020 and 2021 medyo mababa po yun, no. Siguro dahil kasi ang mga tao noon ay hindi masyadong makalabas ng bahay. Nakabantay lang sila sa kanilang mga tahanan, babantay yung mga niluluto nila or nalilimit yung mga activities, no. And sa ngayon kasi medyo nagbo-boom na yung economy, so yung mga fire hazards din siguro is lalong dumadami, kaya siguro tumaas konti yung ating fire incidents. Sir John Will, may katanungan rin po ang aking kaparty dito, si Bomo Marlene. Bomo Marlene? Sir John Will, I understand po no, na Yes, po, yung ipinapatupad po ng mga protocol ng Bureau of Fire Protection. Pagdating po doon sa mga negosyo na may kinalaman sa room for rent, tsaka yung mga house for rent. Pero kadalasan po kasi iniisip no, ng mga may-ari at negosyante po ng mga ganitong mga negosyo, medyo parang dagdag daw po sa bigat ng requirements yung ganitong uri ng mga proseso. Gaano ho ba ito kahalaga, if ever po? Yung mga sa business sectors natin, yung sa pag-inspect sa fire safety ng building or ng business establishments, ay nakabatay po tayo sa ating Fire Code of the Philippines. So sa Section 10 noon,
kung mababasa natin, so nire-require sila na magkaroon ng fire alarm and detection system. Yung mga maliliit like boarding house, ang nire-require natin sa kanila is yung smoke alarm, and then yung manual fire alarm system, and then yung portable fire extinguisher. So importante po yun dahil business nila is meron pong taong involved or natutulog sa kanilang establishment, no, sa kanilang business. So para mabantayan, kailangan natin ng early detection sa early detection system, no, para maiwasan natin yung may mga casualties pag may fire emergency. So importante po yun na magkaroon tayo nun, na sa mga business owners. Bale, kapansin-pansin rin po na bukod sa mga pagresponde sa sunog, kayo ang mga tauhan din po ng Bureau of Fire Protection ay may responde rin sa iba't ibang uri ng mga sakuna. So, maaari niyo po bang ipaalam sa amin o ipaliwanag kung gaano po ba talaga kalawak itong saklaw ng Bureau of Fire Protection maliban po sa pagiging bombero po? Ibabase po natin sa mission ng ating Bureau of Fire, no? So sa mission ng Bureau of Fire, nakasulat doon na ang Bureau of Fire is committed to prevent and suppress yung destructive fire. So suppression, yun yung nakikita natin, no? Usually nakikita ng ating mga kababayan na pag-apula ng apoy. Bali, kung ating titingnan, parang tip lang yun ng iceberg, no? And below that, nandoon yung prevention, which it includes yung mga fire safety inspections natin, yung mga prevention campaigns natin, yung pag-organize ng CFAG, yung pag-execute ng fire drills. Meron din tayong investigation. So sa lahat ng fire incidents natin, ang Bureau of Fire po ay in charge sa pag-investigate noon. Meron din tayong pag-enforce ng fire code. Yun po yung pag-inspect, no? Lahat ng building, in-inspect po yan ng Bureau of Fire. Tapos, ang kasali po doon ay ang pag-respond, no, to man-made and natural disasters and other emergencies. Sa ngayon po, ang Coronadal City Fire Station, ang first responder po sa medical and emergency dito sa lungsod ng Coronadal, sa mga vehicular accidents and even medical cases. Nagre-respondi po tayo sa mga baha, yung lindol, ando doon po yung ating mga Okay. Sir John Will, last on my part na lang po, no, kaka-asunsyon lang kasi ng Office of the Civil Defense na magkakaroon po ulit ng National Earthquake Drill o ito pong ginagawang quarterly po na mga na drill, kaugnay pa rin po sa mga paghahanda para sa publiko po yan. Ano ho ba yung magiging partisipasyon ng Bureau of Fire Protection po dito? Maya-maya balikan natin ang linya ni Sir John Will. Kaugnay pa rin ho dito sa mga ginagawang hakbang naman ng Bureau of Fire Protection upang makaiwas nga itong ating mga kababayan doon sa mga insidente ng sunog ngayong panahon nga ng tag-init. Samantala muna mga kabombot ka Star Nation, dumako na tayo muna pansamantala doon sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ito hong magkasabay na malalaking wildfires naman naitala sa dalawang bayan dyan sa Iloilo at pinakapopular na bundok nga sa Iloilo na dinarayo ng mga mountaineers, isa sa mga nasunog. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo. Dalawang magkasabay na wildfires ang naitala sa lalawigan ng Iloilo. Isa sa mga nasunog ay ang bahagi ng Mount Napulac sa Igbaras na tinuturing na isa sa pinakapopular na bundok sa Iloilo na madalas na dinadayo ng mga mountaineers. Kasabay ng nasabing wildfire, nasunog din ang porso ng bundok sa barangay Ginutan sa bayan ng San Joaquin, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay punong barangay J. Lord Esteta,
ng barangay Pinaupawan, Igbaras. Sinabi nito na malaking posibilidad na ang sanhi ng sunog ay man-made. Ayon kay Esteta, ginagawang pastulan ng hayop ng ibang residente ang nasabing bundok at maaaring may naiwang baga sa lugar na pinagmulan ng apoy. Dagdag ni Esteta, sa katunayan tuwing tag-init, nasa 20% ng bundok ang nasusunog, ngunit ito ng pinakamalawak na nilamon ng apoy. Napagalaman na ngayong buwan lamang, nasa 4 na wildfires na ang naitala sa Iloilo. Nitong Pebrero 22, nasunog din ang bahagi ng bundok sa Barangay Igtuble at Barangay Bikil sa Tubungan. Noong Pebrero 21 naman, isang forest fire din ang naitala sa Mount Panay sa Barangay Dalihe, Miagao. Talagang nangyayari talaga yung sunog pag ganitong panahon kasi tag-init at saka halos lahat ng ng damo dyan tuyo. Nung previous years, marami ring nasunog na part ng ng bukid dito, pero ito yung mas malaki na part, no, yung sa part ng Bagay tsaka Labon. So actually hindi natin alam kung anong nangyari, ba't nasunog dyan, pero siguro man-made talaga to. Si Punong Barangay J. Lord Esteta. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, si Vice President Sara Duterte naman raw posible umunong manalo sa 2028 elections, rason na ginigipit umano ng pamahalaan si Kibuloy. Mga senador nagpapasikat upang maging mabango raw ang pangalan sa susunod na halalan. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Davao. Malaki umano ang posibilidad na manalo bilang Pangulo ng Pilipinas si VP Sara Duterte sa darating na 2028 elections ayon sa isang political analyst. Sa naging panayam ng Bombo Radio Davao kay Ramon Belieno III, isang political analyst, meron umanong teoryang nakapaloob sa nangyayari ngayon kay Kibuloy. Ayon niya, posible umano na malaki ang naging papel ni Kibuloy noong nakaraang 2016 elections dahil marami ang miyembro at na-impluwensyahan nito upang manalo ang mga Duterte. Siguro meron siyang certain theory, no, kung bakit siya yung target, no. Your guess is as good as mine. So kung ang iba sasabihin nila kasi medyo naging crucial yung role ni Pastor Kibuloy, no, doon sa pagkapanalo ni President Dong in 2016. So most probably, no, baka maging influential din siya pagdating ng 2025 or even 2028. So anyone na sa tingin nila, no, na pwedeng suportahan ni Pastor Kibuloy, syempre, no, kung sa tingin nila hindi sila yung susuportahan, syempre, no, baka gusto nila na panginain itong pwersa ni Pastor Kibuloy. So yun, mga ganung mga senaryo. Pero yun na nga, no, we can just speculate, no? Kasi for me personally, ang tagal pa ng 2028 kung yun talaga yung target, no? Medyo marami pa pong pwedeng mangyayari. Hindi nga natin alam kung makaabot pa ng 2028 ang presidente, no? We don't know, di ba? Nobody knows, no? Kung sakaling totoo man na number 1 na sa listahan si Kibuloy bilang wanted person ng FBI, mas magandang mag-file na lamang umano ang US ng extradition case upang hilingin sa Pilipinas na mahuli si Kibuloy at ipa-deport na ito sa Estados Unidos sa kadahilanang wala umanong jurisdiksyon ng Amerika na hulihin si Kibuloy dito sa Pilipinas. Posible umanong mahuli si Kibuloy dahil nangyari na ito ilang taon na nakalipas na mayroong mga Pilipino na nagkasala sa Amerika at pinahuli dito sa bansa at saka pinadeport. Pero isa sa nakikita nitong problema kung bakit usad pagong ang investigasyon ay dahil sa di nagpapakita si Kibuloy sa Senado dahil una na rin itong naglabas ng pamahayag na gagawin lamang siyang pulutan ng mga senador at ginagawa lamang umano ito upang maging mabango ang kanilang mga pangalan sa susunod na halalan para magpasikat. Tingin rin ito na kaya di dumadalo si Kibuloy ay dahil wala rin siyang mapapala umano, rason na tanging sa konti lamang ito haharap. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montisilio. Para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang pulisya ng Cebu City abay naka-full alert dahil yan sa gaganaping prayer rally sa naturang lungsod. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Naka-full alert status na ngayon ng Cebu City Police Office para sa pagdiriwang ng Charter Day at Anti-Charter Change Prayer Rally.
ngayong weekend, Pebrero 24 at 25, 2024. Inihayagan ni Cebu City Police Director Colonel Areneo Dalugdog na ipinatupad na ang full alert status sa simula kahapon ng Biyernes ng umaga. Ibinunyag nito na ito ang napagpasyahan dahil sa mga kamakailang insidente ng krimen at napag-alaman na may mga VIPs na dadalo sa Charter Day at prayer rally na gaganapin dito sa Cebu. Ngayong araw kasi Sabado, Pebrero 24, ay ang ika-57 Charter Day ng lungsod ng Cebu. Bilang bahagi ng pagdiriwang ito, makakadalo ang mga Cebuano sa libreng yukbo concert kung saan humigit kumulang nasa 200 na lokal banda ang magtatanghala sa Plaza Independencia. Samantalang bukas, gaganapin ang Anti-Charter Change Prayer Rally sa Castadia area sa South Road Properties. Isasagawa ang kaganapan sa pangunguna ng mga grupong Makadoterte sa araw ng People Power Anniversary. Kabilang sa mga inimbitahang sumali sa event ay sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, kasama ang kanyang anak at Davao City Mayor Sebastian Duterte at Davao City Representative Paulo Duterte. Bukod dito, kinumpirma ni Cebu City Mayor Michael Rama na dadalo siya sa prayer rally. Inaasahan na libo-libong individual ang nalahok sa parehong mga kaganapan sa Charter Day at prayer rally. Kung kaya't, ang mga tauhan ng pulisya ay gumawa ng kinakailangang mga plano sa seguridad upang matiyak na walang mga hindi inaasahang insidente na magaganap. Kung saan, nagtalaga sila ng sapat na mga tauhan ng seguridad na may tungkuling panatilihing ligtas ang lahat sa bawat lugar. Kabilang sa mga tauhan na ito ay ang mga operatiba na itinaas ng Police Regional Office sa Central Visayas. Well, this coming Sunday, February 25, mayroon pong gaganapin na prayer rally doon sa may SRP. Sinasabi na pinangungunahan ng former President Rodrigo Roa Duterte at marami pang mga political personalities na gustong tumalo. Before the event, marami na magsidatingan. Ating napakinggan na si Police Colonel Areneo Dalugdog, ang State Director ng Cebu City Police Office. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingit para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Si Secretary Benjamin Abalos Jr. naman dumalo raw sa pagdinig sa bayan ng Lingayen laban sa nagnakaw ng identity nito. May pag-uulat siya ng Bombo Radio Dagupan. Haharap sa kasong estafa, spoofing at identity theft ang nasa likod ng panggagaya kay Secretary Benjamin Ben-Hur Abalos Jr. sa pagdinig nito sa bayan ng Lingayen matapos itong matrace ng mga otoridad. Ayon mismo kay Secretary Abalos Jr., nagsimula noong Oktubre hanggang Nobyembre ang paggamit ng kanyang pangalan upang hingan umano ng pera ang mga gobernador at alkalde sa iba't ibang panig ng bansa. Nagpapanggap umano ito bilang si Chief of Staff Larry Abalos bilang pinsan ni Abalos upang tanggapin ang mga nakuhang mga pera. Nang malaman niya ito, bumuo sila ng special project team upang imbestigahan ang panluloko at panagutin ito sa kanyang krimen. Anya, kanilang inipon ang mga ebidensya upang gamitin ito laban sa nasabing nasasakdal. Paliwanag pa niya, walang Chief of Staff na posisyon sa Department of Interior and Local Government at lalong-lalo na walaan niya siyang kamag-anak na nagngangalang Larry Abalos. Dagdag pa niya, nakakatakot na umano ang teknolohiya dahil sa likod ng kagandahan nito ay ang maling paggamit sa mga ito tulad na lamang ng artificial intelligence na kayang manggaya ng isang personalidad. Samantala, nakasuhan na ang nasasakdal sa piskal at itataas na sa korte ang kaso upang tuluyan na umanong mapanagot ito. Mahalaga ang hearing na ito sapagkat hindi ako nakakamili. Isa ito sa mga unang kaso ngayon na na-file sa husgado. Lalo na yung pag-aagaw ng pagkatao ng tao, yung tinatawag na identity theft, tsaka spoofing. No? Kasi ang kaso ngayon ay ginagaya yung pangalan ko na nangihingi sa mga gobernador at sa mga mayor ng pera.
No? So itong sindikato ay nahuli ng operatiba ng Philippine National Police. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver da Kumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Grand Street Dancing Parade na highlight ng Panagbanga Festival sa City of Pines sabay dinagsa ng libu-libong katao. Mas malaking bilang inaasahan sa Grand Float Parade bukas araw yan ng linggo. Alamin natin ang detalye sa buong pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Dinagsa ng libu-libong katao ang Ingranding Grand Street Dancing Parade, isa sa highlights ng Panagbanga Festival sa lungsod ng Baguio kaninang umaga. Nagagandahan, makukulay at magagarbo ang damit ng mga participants mula sa iba't ibang probinsya ng Cordillera at karatig lugar. 7 na grupo ang nagtagisan sa festival dance category. Kabilang dito ang Baguio City National High School Special Program for the Arts, ang Bitolo Tribe Street Dancers mula Gabaldon, Nueva Ecija, Bani Pakwan Festival ng Bani Pangasinan, Tribo Palayano ng Palayan City, Nueva Ecija, Tribo San Carlos Kinaisan Street Dancers ng San Carlos City, Nueva Ecija, ang Tribo Rizal ng Rizal Kalinga at ang nagbabalik na Narvacan na isang sangayan ng Narvacan, Ilocos Sur. Samantala, inaabangan naman ang resulta ng drum in lyre competition mula sa 6 na competing school na kinabibilangan ng Baguio Central School, Apolinario Mabini, Lukban Elementary School, Manuel Rojas Elementary School, Tuba Elementary School at Jose P. Laurel Elementary School. Sa kabilang dako, aabot sa mahigit 1,600 na enforcers at force multipliers ang naideploy sa iba't ibang strategic areas sa lungsod para magbantay sa daloy ng trapiko, crowd control at seguridad ng publiko. Base naman sa monitoring ng medical team, may ilang individual na nahilo habang nanonood sa parada pero agad naman silang nabigyan ng medical assistance. Kaugnay nito, inaasahan naman na mas marami pang bisita ang manunood sa Grand Floral Float Parade bukas, araw ng linggo kung saan iba't ibang disenyo naman ng mga bulaklak ang matutunghayan dito. Maliban pa dito, may mga malalaking personalidad at artista ang sasakay sa mga floats. The street dance is the only thing because from Pampanga 6 hours I used to sacrifice just to see the street dancing here. Just like in Taytay, Chamaka Festival, the street dancing the same as this one, but probably there's a lot of people in here rather than in Taytay Rizal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat. Para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Provincial Health Office naman itinanggi ang ulat ng umano'y food poisoning sa isinasagawang palarong panlalawigan sa Albay. Mahigit 40 atleta nakaranas ng diarrhea. May makabuang detalye dyan ng Bombo Radio Legazpi. Itinanggi ng Albay Provincial Health Office ang ulat ng umano'y nangyaring food poisoning sa isinasagawang palarong panlalawigan sa bayan ng Ginubatan. Ito'y matapos na magreklamo ang nasa 40 atleta ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, diarrhea na magkakain ng pinaniniwala ang hilaw na longganisa at itlog na may amoy na. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Albay Provincial Health Officer Dr. Estela Senit, kinumpirma nito na may 5 estudyante na nagpa-check up sa Rural Health Office matapos ang insidente at agad naman na nabigyan ng medical atensyon. Nadiskubre na isa sa mga estudyante may gastritis, habang may urinary tract infection naman ang isa pa na dahilan ng pananakit ng kanilang tiyan. Dahil dito, binigyan din ni Senate na hindi pa masasabing may food poisoning na nangyari, lalo pat simpleng sintomas lamang ang naranasan ng mga atleta. Subalit bilang pag-iingat, nakipag-usap na ang Provincial Health Office sa caterer ng pagkain sa palaro habang inoobserba ng kalagayan ng iba pa mga estudyante na sinasabing nakakain ng sirang pagkain. Tiniyak naman ni Senate na may medical team ang ahensya na nakandang rumisponde sa pangangailangang medikal ng mga kalahok sa nasabing palaro. Make sure na malinis yung mga kamay nila dahil it could also contribute to the contamination. May mga alcohol sila, then if ever mga feel ng medyo naibang symptom, magsabi agad sa coach para i-refer agad sa mga medical team. Ang bagay na naging payag ni Albay Provincial Health Officer Dr. Estela Senit. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ito namang 45 barangay tinututulan ang bagong alignment ng ruta ng Metro Cebu Expressway. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Hindi bababa sa 45 barangay sa 9 na local government units ng Cebu ang nagpahayag ng kanilang pagtutol sa bagong alignment ng Department of Public Works and Highways or DPWH sa ruta ng Metro Cebu Expressway or MCE. Ito'y matapos mabunyag na binago ng Department of Public Works and Highways 7 ang ruta ng Metro Cebu Expressway. Kaya naman madadaanan nito ang mga barangay ng mga lungsod at bayan na may makapal na populasyon. Sa mga apektadong barangay, 5 mula sa City of Naga, 5 sa Minglanilla, 3 sa Talisay City, 11 sa Cebu City, 3 mula sa Mandawi City, 5 mula sa Consolacion, 4 mula sa Liloan, 4 sa Compostela at 5 mula sa lungsod ng Danao. Nagpahayag din ng pangamba ang mga barangay officials tungkol sa mga panganib na dulot ng proyekto kabilang ang pagguho ng lupa, pagkabitak ng kalsada at mga pagbaha. Ang MCE ay isang 56.9 kilometrong expressway na magsisilbing north to South Backbone Highway na nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na daloy ng trapiko mula sa lungsod ng Naga sa timog hanggang sa Danao City sa hilaga habang binabagtas ang bulubundukin ng Cebu. The way this was constructed is such that there is heavy possibility of siltation because they could no longer see what's happening there. But of course, it's part of the project, part of the 1.9 billion to make it more expensive. Bilang tugon nito, sinabi ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways sa gobernadora na ang biglaang pagbabago ng ruta ay nagmula sa Central Office at ipinapatupad lamang ito ng Regional Headquarters. Matatandaan na noong Pebrero 8 iniutos ni Garcia sa nasabing ahensya na pansamantalang itigil ang pagtatayo nito hanggang sa makumpleto ang isang komprehensibong assessment sa environmental at safety compliance ng proyekto. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, may maaari din po niyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang balita at mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayan ng mga Ilocano, nariyan ang Bombo Radyo Kawayan maging ang Bombo Radyo Baguio. At para naman sa ating mga kababayan ng mga Pangasinense, nariyan ang Bombo Radyo Dagupan. Habang para naman sa ating mga kababayan ng mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Legazpi. Mga kabambat Kesternisyan, mapapanood at mapapakinggan niyo rin po kami sa ibang bahagi ng Luzon. Dahil para po sa ating mga kabayang Ilocano, nariyan po ang Bombo Radyo Tugigaraw, ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at ang Bombo Radyo La Union. Habang para naman sa ating mga kababayang Bicolano, nariyan naman ang Bombo Radyo Naga. Samantala, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News.
Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Oy, sa mga kabombo naton sa Lunes na ang pag-award or patigayunon sining awarding ceremony sa 1-2 Panalo Part 22 promo simultaneous nationwide ini siya nga pagpatigayunon, no, ihatag na ang 1 million pesos aton sining grand winner si Evelyn Taguba, no, sang Malibay Street, Tugigaraw City. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo kag may ihatag man or ihatag man i-award man ang 50,000 pesos ini nga mga winners, no, sa aton sining karon iya nga mga kabombo as prize sa aton man sining matag palamati sa 1-2 Panalo Part 22 promo, no, ang magabaton sang premyo sang 50,000 pesos. By the way, proof of purchase ang 1 million pesos winner naton, no, amo ang cream silk conditioner ang iya sining proof of purchase. Sa ato naman sining 50,000 pesos prize sa winner, magabaton ini sila sang 50,000 pesos nga cash si Rachel C. Basig sang 362 Estrella Street, Navotas West, Navotas City. Proof of purchase ang Sunsilk Mirien S. Factor sang P7 Damatan Street, District 3, Kawayan City. Proof of purchase Sunsilk Jennifer Gakang sang Pinamungahan Cebu. Proof of purchase Orocan. Kag si Corina Olivar sang B4 6L26 John Dorf Bara Opol, Misamis Oriental nga may proof of purchase nga cream silk or sun silk sa aton sinikaron nga mga kabombo. Diri naman sa bahin iya sang syudad sang Iloilo, ang guaranteed prize winner naton magabaton sang third prize 5,000 pesos si Carl Oliver Sola sang Santo Niño Sur, Arevalo. May proof of purchase nga Orocan sticker. Nila Joy Diaz ang barangay Kagbang Uton. Sunsilk shampoo naman niya sining proof of purchase na 10,000 ang iya siniya nga premyo. Kag magabaton sang 15,000 pesos, 15,000 pesos first prize winner guaranteed na prize naton. Josephine Espino sang Villa Anita Delgado Street. Ang iya sining proof of purchase dishwashing or winner dishwashing cream. Simultaneous nationwide ang pagpatigayunon sini nga awarding sang promo. May kabugusan sini nga 6.5 million pesos nationwide ang ipanagtag or ginpanagtag sa siniiya nga ginpanigayon nga 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bantayan nyo pagina ang mas big time pagin nga pa-promo sa Bombo sa radio nga Bombo Radio Philippines gid lamang ang makasarang. Sa promo sa Bombo Radio, wala sang hukus-pukus, wala sang daya mga lihitimo sining tagpalasakop ang nagadaog. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naman naton this time balita, no? Sa aton sining pagpangalagad karon, may kantanan sa latest update sa nagluntad sining sunog sa may Mount Napulak sa Banwa sang Igbaras, Iloilo. Si Mayor Junvic Escorpion nagpasalig nga safe iya nga magsaka sa gyapon sa Mount Napulak apisar sining nagluntad nga forest fire. Ang Bureau of Fire Protection padayon sini ang pagpanghusisa kag pag-imbestigar sa kuna ano ang gintunaan sining sunog. Check ta ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Gladwin Agustilo. Glad, sa report please come in. Nagpasalig diri ang alkalde sang Banwa sang Igbaras nga safe nga magsaka sa ibabaw sang nasambit nga bukid ti amo ni ang Mount Napulak ti apisar nga may nagluntad nga forest fire
diri sa bukid nga area. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jovic Escorpion, iya diri gimpahayag nga kaina ti migin hold pa nga mga turista nga gusto tani nga magsaka ti apang wala inigin pahanugutan man at tungod ti ginahulat pa ang clearance sang Bureau of Fire Protection taga barangay official sa may barangay Bagay kung saan nagluntad ang forest fire sa Rasambit nga bukid. Nahibaluan nga nasunog ang portion sa Mount Napulak sa area mismo sa barangay Bagay, ti kadungan man nga nasunog amo ang porsyon man sang kabukiran no diri sa may barangay Ginutan sa Banwa naman sa San Joaquin. Matandaan ti isang Pebrero 12 ay minarecord man diri nga forest fireman sa nabukid nga bahin sang barangay Disub sa anini Antique ini kag sang Pebrero 21 may isa man ka forest fire ang nagaluntad sa bahin sang Banwa sang Mayagaw. Kag sang Pebrero 22 tinasunog man ang parte sang kabukiran sang barangay Tuble kag barangay Bikil sa Banwa sang Tubungan. Ti amo ni ang latest kung saan ti sunod-sunod iningat tabo kag ang pinakahuli diri amo ni ang forest fire sa may Mount Napulak. Ti diri masami nga nagaluntad ang forest fire kag grass fire nga nadalaman sa tuman ka init sang tiyempo sa nasambit nga bukid. Dugang diri ni Mayor Escorpion, tigin kakibot niya sini ang grass fire nga nagluntad ti kagabi bangod nga madako ang sakop sang kalayo nga ginlamon sa among nga bukid kung ipaanggid ini sa naligad man nga mga tinuig. Tungod man ti pag-check sang Bureau of Fire Protection, ginalaw ini nga safe nga magsaka ti sa subong na tigayon nga nagsaka man ang pila ka mga turista nga kung tani nga gusto magsaka kainang sang aga. Hindi man ayon no sa ang entry points ni sa may barangay Bagay ang nagluntad ang forest fire kag miara man sa likod man nga parte dira sa area sang barangay Tigba na ba nga pwede makaagi ang pila ka mga turista nga kung gusto nila magsaka sa Mount Napulak. Ti diri ginkumpirmar man ni Mayor Escorpion ang nasambit nga area tam-an kanipis ini ang lupa ti taga-tuig ini nga nagatabo. Ti posible suno siya nga ginhungod or natural ini nga natabo man ti wala man sila diri gapabaya kag miara man sila preemptive measures parehas ang pagbutang no pagpahamtang sa sini nga fire line agud hindi maglapta kung may maluntad nga grass fire sa pila ka mga porsyon dira no sa nagapalibot sa Mount Napulak. Aminado man diri ang alkalde nga nabudlayan sila kay taga-tuig. Amo na ang nagakatabo kag kuntani buligan man sila sang national agency katulad sang Department of Environmental and Natural Resources agud ma-preserve ang pila ka mga parehas ni ang timberland kung saan tinapamtang man ang pila ka mga tourist destination dira sa nasambit nga bukid. Sa subong sa right side sang bukid nagitom ini kag nagkalbugid at ugaman sa sining forest fire. Ti kahapon 3 kasunog ang na-record diri no sa Banwa sang Igbaras. Ti diri sa information nga nakuha naton puro laya diri ang mga dahon kag pila ka mga puno diri patay man ti pati suba diri amat-amat man nga naga-anipis. Ti ginahibalo pa karon sa karon sang Bureau of Fire Protection ang rason man kag ang kalaparon sini nga kalitan ti kung tanawon naton ti yara sa 2 at ubtob at 3 ka kilometers ang kalayuon man sang bukid nga may nagluntad nga sunog ti amo na ang kung saan may mga panimalay dira ti malayo man ini sa mga pumuluyo. Nakibot diri ang pilaman ka mga pumuluyo nga tam-an kadako kag mas madamol ini ang natabo nga forest fire. Ti diri naandan na nila Balabobon Champ ang nagasunog ang pila ka mga porsyon diri sang bukid tungod sa pagpati sa mga katigulangan diri nga ang pagsunog sang patay nga mga hilamon ti agod sa tion nga magaulan ini at tubuan man ini sa bag-o nga mga hilamon. Diri dugang diri ni Mayor Escorpion at malayo man ini sa mga pumuluyo kag hindi man ini makatugagid sang halit kung miara sang magaluntad nga grass fire ay tungod ang natabo ang kusan natabo diri ang forest fire ti yara sa dalom sang porsyon ti mga 2 pa ini ka kilometro kung ang kalayoon sa mga pamalay. Ti diri ti nagahinyo diri ang LGU Igbaras Local Government Unit nga buligan sang Iloilo Provincial Environment and Natural Resources ay tungod ti kulang sila sa equipment agod mabalaan kung ano ini ang
ang kalaparon nga nagluntad no nga sunog diri sa may barangay Bagay ti amo na nagapangayo sila sang bulig ti diri ti ang Bureau of Fire Protection nagkadtuman sa area ti duha diri katapo sang Bureau of Fire Protection diri sa may banwasang Igbaras nagpadulong sa area nagmotor agud i-check yaron tinabudlayan diri ang pila ka mga katapo man sang Bureau of Fire Protection hindi nila matumod kung ano ang rason sa sini nga nagluntad nga forest fire kay medyo challenging ang area kag budlay sudlon ang area ti dapat ang kinanglanon diri isa ka drone or nagalupad diri agud ma-identify kung ano diri ang nangin or ano diri ang damage sa sini nga nagluntad nga forest fire dira sa area. Yari bala pamatian naton diri ang pagpahayag ni Mayor Jovic Escorpion sang Banwasang Igbaras sa aton interview. Ding sa amon ding ginakatuan permi nga bukid sa mga turista, local man o kung sa foreign ang Mount Napulak no. Di tungod kag may natabo nga grass fire. Di iban nga turista kay na-hold ang ilang nga pagkato kay ginahulat ko pa ang advisory sa Bureau of Fire kag dito sa barangay kung ano nang sitwasyon o kung safe ba lang magkanto to and then di nag-communicate di ang amon di RRM nga siyang insugo ko magpatigayon sina nga bagay. Safe kag ginatugutan namon ang pagsaka dito sa Mount Napulak subong adlaw onwards. Balis Mayor ang gintabungan sang sunog amo nang nasaka entry point sa Bagay. Sa may entry point going sa Napulak. Pwede ka man makaagi paagi sa may Tigbanaba. Ti ang grass fire nga to hindi man sa mga alagyan nila natabo daw layo-layo naman to. Sunog man sa mga pumuluyo adlaw every year galing namin may forest. Sinagatawag nga forest fire kay grass fire. Grass fire lang na. So daw alarming na kung magtanaw ang iban po sa amon daw na anad na kami sina. Kaya na bala ang mga grass fire dira na sa porsyon nga tama kanipis ang lupa kag laban sina bato hindi na matubuan sang kahoy da. Okay. So kung kaysa ginapanugdaw namon nga it may be accidental pero gani ko kada tuig pero may nagasiling man nga ginahugod para nga mapatay ng old growth nga kugon. Paglabot naman sa rainy season, mag-green naman na siya kay matubo ang bago nga growth. Hubok na nga kanon sa mga sapat. Rabon sa nga nabuyan, niladib lang ang mga sapat. Damo ng cycle, namon sa kada tuig di. Although, part na sa ngamon nga timberland, ang jurisdiction tanis nga iya sang DNR. Puti hindi man kami makapabaya, no? So sa una na po subong guro basi ula matigayon. Gani mo ana mo na da sang fire line bala. Nga gina-clear ang mga pursyo para hindi na makalabot sa piyak ang hindi maglapad. Di ba si subong ula pa kami ka-start kay ginagamit namon sa una to nasa may fire line kung may mga namla maduli tupad mga mga bagay. Pero ano mga preemptive measures natin? Ang preemptive measure naton sina sa una amo na may mga fire line kami nga ginaobra puno kabudlay sanggon kada tuig amo na no may torch dito sa bukid. So, kung baga Mayor, ang kalabanan ng porsyon, layo man sa pamalay. Layo na. Wala na sang tao. Kaya sa nagdigad nga, nadlaw ganit, itanaw ko man dito paganto ko sa ibang kabugaw. Dili naman nga sa right side ko ba, itob na siya. Itob na siya. So, kagapon pa lang, 3 amon sunog di. Okay. May laban, dira sa unan lang sa Banwa, grass fire man to. Ato yan dili naman nga side sa south namon di sa kwanto do mga daan bala makawayan nga mga daw naglaya naman pati balay to sa tao to kamalig yan na sunog man. Ti subong nga gina-expect na mo na pala subong Pebrero, Marso, Abril mo tama kay init pa na. Uli week iti amo man may announcement sa El Nino. May laguro ay paniuran basta namon suba gani mataman na jutay tubig gani. Sige. Anabatian naton diri ang kabahin sa pagpahayag ni Mayor Jovic Escorpion
sa banwasang Igbaras. Ti amo na bumutsyang padayon dirino nagaimbestigar man ang Bureau of Fire Protection. Ti kontrawan mo 4 ka oras no magadto dira sa area kag budlay bala bumutsyang ti tungod ti adamo sa mga puno dira kag hindi makapenetrate no ang Bureau of Fire Protection ti agod checkeron kung ano ni ang damage sang nagluntad nga forest party ang ginahinyo diri at drone gid ang kailangan diri ay good ti ma-identify ano ang kalapad sini ti amon ang mga development man sa sini nga kaso kag sa investigation man ti agud mabalaan kung accidental ini or natural ang nagtabo diri sa forest fire diri sa Mount Tapulaca, Bobochang. All right, now ang nakatapos ng Bureau of Fire nakasaka na man dito sa area gid mismo Boboglad. Bali duwa diri ang ginpadala Bobocham to kasang katapos ang Bureau of Fire Protection sang Igbaras nagkadto diri kaupod man ang pila ka mga barangay officials dira no sa may barangay Bagay ti agud check around man ang area bala ti nagmotor lang sila Bobocham ti tungod hindi man makasaka ang four-wheel vehicle sa area. Kailangan gid diri ang motor magsaka kag lakton gamay ang area kay tuman ini kabudlay man kag ang pwede lang diri malakat ka ti ma-stop dira no sa portion sa barangay Bagay kag malakat kag agud ma-check no ang area bala Bobocham ti apang suno mas nakuha natong information diri sa chief man sa Bureau of Fire Protection diri sa may Igbaras ti almost 4 hours na sila sa area ti nabudayam na sila Bobocham ti nagapangayo sila sa bulig no ilabi na diri sa may Provincial Environment and Natural Resources Office diri sa Capitol agud ti matagan sila sang equipment agud ma-identify ini ang kalaparon kag pwede sila mabuligan mag-identify kung ano ni ang nangin rason man kag ma-preserve ini bala Bobocham kay kalabanan dira nga nasunog at timberland ina Bobocham ti masami ti damo dira ang nagakadto kag may pila ka mga wild life dira nga naga-star bala Bobocham ti muna ang problema dira ti wala na sang maistaran pa ang pila ka mga wild life dira nga naga-star ti tungod man sa grass fire dira Bobocham ti ang sa right side sa subong makita nato nagitom na diri sa right side sang Mount Napula kay ti every year bala Bobocham ti miara sang nagakaluntad no nga forest fire kag medyo brown na or ang duag sini ang ti kumparar mo sa previous years nga puro green ini ang color ti tuga man sa sini nga tuman ka init ti amo pa na ti ginalauman nga mas madamo pa nga insidente bala Bobocham ti tungod yara pa kita sa Pebrero kag magapadulong pa kita sa Marso Abril kag Mayo Bobocham ti mas mainit pagid ang magatabo no nga temperatura ti amo na Bobocham ti sa subong ti nagahimo sila sang preemptive measures naga-coordinate sila sa Penro no sa Provincial Environment and Natural Resources Office aguti ma-preserve ang pila ka mga puno dira sa nasambit nga bukid Bobocham ti amo na sa subong ti lauman nga magpanaog diri ang Bureau of Fire Protection kapagahatag man sa dugang update no sa natabo nga forest fire dira sa barangay Bagay diri sa banwasang Igbaras, Bobocham. All right. Ini si Bombo Glading Gustilo para sa number 1, the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Glad sa imo siniiyang follow-up report. Ang forest fire, grass fire, no, ining mga uncontrolled nga mga pagkasunog nga nagakatabo, no, sa aton sini nga mga kabombo sa mga nabukid sini nga bahin kung sa aton sini nga kagulangan kung kaisa makabig naton nga makakulugmat but sa mga taga-banwasang Igbaras daw natural naman lang kuno ini nga cycle dira sa ila kay basta tig ilinit gani nagaluntad gid ining grass fire sa ila sini iyang bukid no sa bantog sini nga bukid sa Banwasang Igbaras nga ining Mount Napulak nga ginasakaan sang mga foreign and local tourists dira no sa aton sini karon iya nga mga kabombo but sa nahambal gani sang mga tumandok dira nga nagakasunog ini mga laya sini nga hilamon para iya nga mag-ilis sang panibag-o sini nga hilamon sa aton sini karon iya nga mga kabombo no may sandig diri iya sa pagtuon naga-enhance ini sang ecosystem no pero nagadepende ini sa pagluntad sang
sunog sa aton sini karon iya mga kabombo. Kung may mga forest fire, posibilidad sinati gintugas ang kilat abe galing kiti. Ay hindi man kita makambang nga tuga ini sang kilat kay way man nagpangilat kagabi, way man naglain ang tiyempo. Isa sa mga ginalantaw amo ang natural sini nga pamaagi or ining bangod iya sang pagkamalasang forest or sang lugar or sang bukid, nagluntad ang ginatawag sini nga forest fire. Kabalo ka mo banwa nga sandig sa pagtuon ang forest fire sarang nga maka-improve sang ecosystem, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, sarang man ini maka-fertilize sang duta bangod iya sang abo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ginabuhinan niya man ang pamalatian or mga peste. May pila ka mga tanom nga naga-require sang sunog or kalayo, no? Agud nga mag-germinate ang ila sini iya nga mga seeds sa aton sini karon iya nga mga taga palamati. Ugaling ang pipila sa mga kabumbo naton makabig iya nga makahalangawa man ini. Hilabi pa sa makita ninyo nga laragway subong dira sa kon sini nga likod, no? Sa aton sini mga kabumbo nga daw kasubong iya nga daw timbulog ini siya kag karab-karab ang kalayo sa aton sini karon nga mga kabumbo. Hindi pa diri matumod kung natural bala pagtuga sining grass fire sa may Mount Matulak or may ara sang nag-umpisa sa nga pagkasunog sini kay sandig gani sa record sa nga Bureau of Fire Protection, no? Madamo ang nagluntad sini nga grass fire. Ang nagtuga sa nga grass fire ang cause na amo ang wise ang patugsiling nga haboy sang upos sang sigarilyo, no? Nga naga-cause man iya sang pagmakot dira sang kalayo karon labi pa nga ang tsimpo nga naton subong nagatagiti ang init from time to time, medyo may nagabulubulyada man sini nga hangin. So kung ang palibot sila dira may ara sang spark lang abi or baga sang sigarilyo, tuman ka init hindi gilayon mapatay, huypon sang hangin, no, mamakot ini sa dayon sa mga laya sini nga hilamon o kun laya sini iya nga dahon sa aton sini nga mga kauturan. So nag-aapilar man kita sa mga pumuluyo, sa mga foreign and local tourist nga nagapadulong bala or mahilig mag-hiking nga ipaiway gid ang pagpanigrilyo, no? Kag kung nagapanigrilyo ti mas maayo nga mangin responsable man sa pagdispose sa inyo sini nga mga upos nga pasiguraduhon nga wala na ini nagabaga or may ara kamo sang kaugalingon sini nga canister or bulutangan sining mga upos ninyo para nga hindi kita iya makahalit, no, sa aton sini nga dunang manggad. 24 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton dugang nga mga balita, si Governor Defensor wala pa sa bisi gobernador sa palabuton sini nga midterm elections. Kagahimulsuhan naton abi political landscape sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 18 to 24, 2024.
The Binhi Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahom nga plaswala de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparapol sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga mga conflicting countries sa makakita sang fair solutions sa ila differences. Agod ang peace and harmony would soon be restored. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yan pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients. Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Aton himaluon kag himulsuan ang political landscape diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Ang aton sining gobernador, si Governor Arthur Toto Defensor Jr. ang may-ara pa sang isa ka termino. So next year na ang midterm elections, pero sa karondo wala pa yasang kapartner or BC gobernador si Gov Toto. Sinuayhan ang mga posibleng magdalagan or mangin running mate sini ni Gov Toto sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Hibaloon ta ina sa report ni Bombo Lindsay Bade. Lane, sa report please come in. Wala pa Bombo Cham sang Vice Gobernador ang aton nga Governor, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa palabuton nga 2025 midterm elections or local and national elections. Wala pa ina kuno na pamintal sa Gobernador Bombo Cham ang sinuyang iya nga mangina running mate sa palabuton nga eleksyon. Vacant pa ina subong ang ining posisyon so far the party is concerned kati ang partido diri subong sang aton nga gobernador is Partido Federal ng Pilipinas. Sa idalom ina siya sang partido man sang aton nga President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngati siya diri amo ang local chief executive nagaisahanon nga local chief executive sa Western Visayas nga nagsumpa sa idalom sa partido ya sang aton nga presidente. Pero nagapatay diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ngati ma-develop pa ina Bombo Cham as the time goes by. Mabalaan gina kung sino mangin running mate ya, pero sa subong kay titimprano pa man kuno wala pa gid sang nakitaan si Governor Defensor or may nagpalapit abi sa iya or maging palapitan siya nga mag-upod sa iya as running mate. Sa dugang pagidirigan nga napahayag sa aton diri nga gobernador ang ining pag-upod niya sa Partido Federal ng Pilipinas nga among partido sa aton nga presidente President Ferdinand Marcos Jr. nga advantage nga ginapangita sini kung nga tinag-upod siya sa PFP nagigad hindi gid sa hindi gid siya kuno nga politika Bombo Cham kundi nga alignment lang gid kay bangod nga tikon may ara sa nagapungko nga chief executive sa national hindi man pwede suno sa iya nga lain ang programa sa local agod nga masulhay ang ining programa halin abi sa national tugtog sa local nga bahin alalangay ang ilang mga programa Bombo Cham ti mas mahapos ang ining mga programs nga ipatuman once nga ara siya sa linyada sa presidente. Pero suno sa iya gani diri may gamay ang ati syempre sa politika man makabulig manina Bombo Cham pero ang iya diri nga gina major priority suno sa iya kung nga nagsulod siya sa Partido Federal ng Pilipinas sa mga alignment sa mga programa with the national leaders. Of course, ang balyagani may bentaha sa politika pero sa politika abi kuno suno sa iya hindi ka man kapili sang kontra mo Bombo Cham so suno sa iya bisan pa nga wala pagid sa movement abi sa local nga bahin kung sino yang magabunggo sa iya sa governor iya na lang niya permi gina-assume nga may-ara sa kontra sa palaabuton nga 2025 election. Sa balya pagani nga sa tanan nga tion ready siya kung sino man ang mabunggo sa iya sa pagkagobernador sa 2025 elections. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Again, ang advantage ng pangita natin sa nag-interact is not really politics but alignment with the national leadership as a local chief executive. Ito tamang structure natin. Kung may kapungko gani kita nga chief executive at the national level, hindi man pwedeng alayin yung programa ko because of my alignment with another party. That is why we are aligning. It's because of the structure. That is why it is natural for local chief executives to align
align kami ti. Halimbawa, ideally, may partido ako, ano yung plastar ko sa politika? Program of action ko. Amo na yung program mo, ang plataforma di gobyerno sa partido ko, ano. But it is not sure if all of us will win. Kung lain ng presidente, hindi makita presidente, ang amo niya programa nila. It's impossible. Kung local chief executive ka, who is under the president, that is the advantage that nga ginpangita natin in aligning with the national leadership. Sa politika, of course, may bintaha. Of course, may bintaha. Pero sa politika, hindi ka kapili sa imong kontra, hindi ka makaman kapubong sa imong kontra. Pag-amugin man na yung politika. I don't assume nga wala sa kontra. I always assume sa eleksyon may kontra. And ready, ikaw bisan sila yung mga kontra? We should always be ready. Why para naton ginapaminsal sa I know that position is vacant sa Subo insofar as the party is concerned. Ma-develop pa na siya towards the filing. Nabatian, Bombodo Cham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So hulat-hulaton talang na kung sino ang iyang mangin running mate or ang iyang vice-gobernador kay siya nagkumpirma na siya Bombo Cham nga magapadalagan siya, magapa-re-elect siya sa 2025 election sa governor. Alright. Now, hindi man niya mahimo bumbulins nga wala gid sang may nag-usbong dira nga pangalan sa bahin sa probinsya sa Iloilo nga mangin running mate ni Gov Toto. Mauna kita sa mga bantog nga pangalan, pamilya sa probinsya sa Iloilo, Bombulins. Mauna kita siyempre sa Premier Distrito. Kay kung ng taon na ton, subong ang vice-gobernador nagikan sa Premier Distrito sa persona ni Vice Governor Christine Tingting Garin. Si Vice Gov Tingting, last term niya na sinias sa Vice Governor Bombulens or may isa pa siya ka-term? Why na, Bombo Cham, last term niya na ni Subong. So, possible siguro sa pagka-vice gobernador basta nga alangan ibabayanta nila sa mga pamilya garin ang pagka-vice governor, Bombo Cham. So, may sigurado nga may i-field gidya ang mga garin from the 1st district sa pagka-vice gobernador or may i-field sila for the governor position? Mo pa na Bombo Cham ang ginapasigurado naton kay madamo man sa mga nagalagaw nga impormasyon nga base ang makontra ni Governor Defensor isa man sa pamilya garin ka or depende base nga mapabilin na sila sa pagka-vice gobernador pero hindi tapay na mabalaan kung sino gid sa ila kay do kadamo gid Bombo Cham sang luyag sa sa luyag natin nagaayam sa posisyon man sa gobernador ang ambal nila mahalin ni kuno ang maging kontra ni Governor Defensor sa Premier Distrito. Kuno mo do why naman dasong do mas mas do kilalagi ka pamilya sa Premier Distrito magluwas na sa pamilya garin Bobo Cham kag ginahuring-huring nga daan nga tigi ka partido man ni or man ang nagulig man kay President Marcos sa tong eleksyon. Okay. Now, on the other hand, siyempre tapos na term ni Vice Gov Tingting. Alang-alang madlagan siya board member nag-atras sa iyaya daw hindi ko man makita kagado mambal na to nabi alang-alang man nga mga congressman siya sa 1st district bunggoon niya si bayaw niya si Doc Nanay or kung mapartili siya araman da si bayaw niya si Attorney Culada o kung ako yung maglantaw, why na sang giuwan nga iban si Vice Gov Tingting, kung pasaka mo. Kung sa imo abi Bombulens, di ba? Why naman? Alang-alang manaog pa siya. Pasaka na gid lang may possibility, Bombo Cham, pero may araman sa mga information nga nagagawa nga base, ma-congresswoman siya, makuha sila 2 seats sa Bisowa, pwede kid o pod sang iya bayaw. Ina kon hapos lang kon magambag ka lang easier said than done do
kung anong pati sureball na amo man na digin himo sa bahay sa syudad sa Iloilo, di ba la? Naggabay man sila for 2 seats pero isa lang yan nakasulod, hindi mo paktan pa. Do mabrubudlay taklaron. Bumulins kadaan nga kadamo man sa party list nga nagapapili. Pero kung isa lang yung tutukan mo, may fight guro di ba bumulins? Oo, pwede gid si Vice Gov Tingting makapasakaya sang iyang posisyon. Bumbutsam damo man supporters sang pamilya garin all over the province mo. So base pa lang, si Vice Governor Tingting garin ang makasumpong ni Gov Toto. Now, sa segundo distrito, why pa man kita sang mabakod-bakod sini nga material nga nakita, dira? Nga magbunggo. Inaya ko magbunggo sa pagkagobernador, pero kung vice governor, damo man da sang posible kag maayo gid nga material for vice governor position nga mangin katandem ni Gov Tuto Bumulens, di ba? Amo gid may araman. Bumbutsam kung nabalaan ko nahibaluan ko diri si New Lucena Mayor si board member June Mundia si Seville. Si Mayor Seville. Kaya last term na ni Mayor subong mo. Oo, pero ang ginahuring-huring base mabalik siya sa pagka-board member. Mabalik siya sa pagka-board member. Sa 3rd district as nakita naton before nga political landscape, wala pa man sa may natabo abing ang gobernador from 3rd district tapos ang vice governor niya 3rd district man. Pero pa man. Ang balbala nila sa politika tanan posible. Sorry. No, base may ara man dira sa mayo nga material for nga maging katandem ni Gov Toto. Sinusubong nga mga mabakod sini nga makabing naton senior board member sa 3rd district Bumulens. Bambutsam, sa 3rd district ang board member dara si board member Jason Gonzales kag si board member Matt. Pero sa pagkabalo ko may pa na sila another term pa na sila. May another term pa? Sa pagka-board member. Oo, pero sa mga local chief executives, sa mga mayor sa 3rd district, ya Bombotsam, halos kadaman gito yan na, kumpiyansa na to ya si Gov, nga si Gov ang ilang supportaran. Pero kung mga, mangin running mate ni Governor Defensor, way pagit sang may nagpabutyag, abi nga may interesado. Pero balan ko sa 4th distrito, may ara. Tiyan mo na ang sunod 4th distrito, galupok dira mga apelyido kag siyempre nangin makabig man naton nga isa man sa mga kunindi haligi makabig ta nga pundasyon gini sa 4th distrito, mga biron. Ti may makontra or may maupod sa kay Gov Toto sa mga biron na Bumulens? Way tagi na makitaan. Bambutsam, ang kung may maupod nga Beron, bata, manurang amay. Kay si Congressman Virginil Beron, may term pa na siya, Bambutsam. Hindi pa na siya siguro makapadalagan as governor kung makasumpong man siya kay Governor Toto or mapadlagan siya, vice gobernador, mapadayon siya siguro sa pagka-congressman niya. Bambutsam, iban siguro darain nga mga nga mga officials balang ating matapos ng termino, possible nga mag-upod kay Governor Defensor as running mate. Sa 4th district, sino na mga senior board member na to na Bombo Linsky, ang isa sa mga dumatunog man ang pangalan, board member Ruly Distura, manog takop ng termino? Dumanog takop na yata ang termino ni board member Distura, i-verify tala ng ina. Pero ang kay board member also, amo na ang sigurado nga matakop na yang iyang termino Bombotsam. Kagto may mabulos na sa iya, dara mo sa pagka-board member. Si board uso, material man for vice governor, posible makatandem kay Gov Toto na siya? Qualified gid. Abogado man nga daan Bombotsam mo. Okay. Now, last district, last but not the least, ang 5th district, magambag ka 5th district, mga tupas. Ang Quinto may arap man information Bombotsam nga isa siguro sa mga tupas ni possible mangin running mate ni Gov Toto or di gani mangin kasumbong ya sa pagkagobernador.
may posibilidad nga mangin running mate kag may posibilidad nga mangin kasumpong man. Oo, may possibility. Kita mo na nagalagaw nga istorya. Ti matunog nga pangalan si Kong Buboy. Tigay si Kong Buboy, malast term na siya sa pagka-congressman Bombotsam, pero may ara man sa huring-huring nga tiba si magpadalagan alkalde sa Sara. Ti kumagdagan sa alkalde sa Mayor John Aying. Kumagdagan sa alkalde sa Sara, amo na nang mahambal naton nga why sang may makontra kunti maupod na lang kay previously ang running mate ni Gov Toto was ang tawag si Bansag siya si Superman kay do si Superman ni tsura ni Mayor Beng. Si Mayor Beng. Oo. May Di posibilidad siya na ang nga matandem executive liwat si Mayor Beng kay Gov? May possibility man na. Kaya tiupod man sila perme ni Gov Toto, Bombotsam, kung may mga inauguration, sa mga turnover, sa mga proyekto, sa gobernador dari sa probinsya sa Iloilo Araman. Kaya siyempre, executive assistant siya sa nga gobernador Bombotsam. Tiway man sang executive assistant nga nagkontra sa gobernador kundi nagupod lang, di ba? Oo, nagupod lang. Kita ko ginang posibilidad. Sige. Anyway, dukol ko si Gov Toto pa, damo pa ni matabo, dugay pa tong eleksyon, pero siya preparado na nga magpa-re-elect. Correct, Ged Bombotsam. Bisan sino pa na kung manging kontraya, always ready siya. Aha. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. Ang makabig naton nga pagsaylo ni Gov Toto sa partido ni President Bongbong Marcos or sang administration, dako nadto iyang pamatod sa aton sini nga matag palamati kon politika ang aton sini nga istoryahan. Iban sini kini nagamba nga that is one way sang pagpangudal agod nga masecure ang endorsement sang partido sang presidente. Kag kon yara ka sa partido sang presidente, siyempre sa aton sini mga kabombo, madugangan pagid ang imo sini nga political machinery. Kun lang taon naton na mga kauturan sa bahin sang first district. Why naman iya sang padulungan dira ang mga garin or mambal na to tapos ng term ni Vice Governor Tingting garin ti alang-alang magpanaog siya or magpangita siya sang manubo sini nga pwesto. Si Sandig pagari sa mga impormasyon ni Bombolin si Sinyati. Ang ila sini nga ginalantaw nga maduha sila ka seats sa bahin karon iya sang ambis uwa ang party list sa aton sini nga mga kabumbo. Bago malang to nag-mayor si Mayor Richard, si tatay engineer sa Miagao. Hindi naman tumabayaan. Maayo man sa karon ang panglakaton sang panghimanwa sang first district congresswoman nga si Duc Nanay. Ang nabatian nato niya nga mga impormasyon nga mabakod nga kung si Jennifer Culada Garin or si Jennifer Garin Culada gyapon ang magpadlagan mayor, why ti makontra sa banwasang gimbal? Sa aton sini makabumbo. May posibilidad hayaan nga isa sa mga garin ang mabunggo sa pagkagobernador. Ugaling kay kung lang taon mo, ang mga garin, ari man sila sa partido or kalyado Manila, si President Bongbong Marcos, hindi man sila pwede makabungguanay. Ni Gov Toto kay kung lang taon naton, magka-alyador, magka-partido sila. Pero
amo niya kuno katahom ang politika nga tanan nga posibilidad ang sarang nga matabo. Sa aton sini karon iya makabumbo. Pero kung himulsuhan nimo banwa majority sang 5 ka distrito ang huyog sini, no? Daw yara sa pagsuporta or kung hindi man suporta, ara ang huyog sini ang suporta ara sa gobernador, suporta nga siya ang ila sini iya nga mangin gobernador, at the same time may mga posibilidad nga posible sa 2nd, posible sa 4th district, no? Magahalin ang mangin running mate ni Gov Toto sa aton sini karon iya makabumbo or sa 5th district man. Ti majority karon sang 5 ka distrito iya sa bahin sang probinsya sang Iloilo sa nasiling ko na liwat ang huyog yara sa pagsuporta sa kay Gov Toto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sinuayhan ang mangin vice gobernador sang gobernador naton or ang aton sini or ang mangin running mate ni Gov Toto sa palabuton sini nga midterm elections. Pero hindi lamang dira. Kay sa karon sako naman banwa ang binahiganay sang mga kandidato sa mga kabanwahanan sa distrito kag subong man diri sa syudad sang Iloilo. Kag ina mga kasimanwa, bantayan ninyo kay sa mga public affairs program naton, aton man sinidiga ang mga pagpanghimulso naton sa iban sining distrito, sa iban sining banwa kag sa syudad sa Iloilo man nga matunog man gani kag bisan diin ka lang sumong maglikday ara iya perme ang laragway ang presensya ni Raisa Treñas Chu kag matunog ang pangalan sininiya nga sa karon ti do kasubong iya nga ginahanas na ini siya sang iya sini nga amay sa patag karon iya sang politika. Ti kun madalagan si Ma'am Raisa Treñas Chu, ano ay hanya posisyon? Ang iya sini karon iya nga dalaganan sa aton sinimatag palamati. Itugangan aton ina, no, driman sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. Check ko naman this time, balita karon with Bombo Jomar Villa kay ang suspect nga nagtiro sa iya siningabyan sa may Rizales Tanzuela napasakaan na sang kaso. Pero motibo sinidre hindi pa klaro kay hindi pa makambal ang biktima. Sa kung ano man ang rason kung nga naluthangan ini siya. Ang suspekte sa aton sini nga mga kabumbo daw mambal naton do tikuman sini ang bibig niya. Sa kung anong madalom sini nga rason kung nga naglabot sa punto nga ginluthang niya sang makaduwa ka beses ang iya sini ginakabig nga suod nga biyan. I-check naton ang follow-up report kaupod naman sa kay Bombo Jomar Villa sa yaman sini nga follow-up report. Subong gid lamang o way gid lamang dugay napasakaan na sang kaso ining nasambitan karon iya nga suspitsado. Ang inisyal nga information naton ang kaso nga pasaka ni Batok sa iya is frustrated na murder. Check tabis Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Yes, Bobo Champ, natigayon ng ma-file sa dablag lang ining kaso. Batok sa sining suspect at nakatiro man lang sa iya sini makabig man best friend dira sa may area sa Rizales Tanzuela city proper. Batadaan nga ang biktima amo ni si Jesse Gasis, legal ang edad samtang ang suspect amo ni si alias Leklek kuno Charlie Laison. Diri bumbutsam nga ti sa ulihi nag-surrender pamagi dire karon sa bahin sa police station 1 sa pagpanguna ni Police Captain Roque Jimeno III amo ang Chief of Police sang Police Station number 1. Kaso diri nga frustrated homicide ang gipasaka Batok sining nasambit karon nga suspect. Suno sa natungdan di nakatipo naman sila no sang mga ebidensya
kay Kayna ang do ginahulat na lang to ang medical bulletin kag medical result sa sining nasambit nga biktima agod sa pag-file sang case. Now sa sining kaso ang isa diri sa ginabasihan o kung mga ebidensya diri nga na-recover di amo to abi no ang statement sang witness nga tiara sa lugar nga nakita ining si Charlie Laison o kung ining si Elias Leclerc ang nakatiro sining nasambit nga biktima. And at the same time pamagi man diri sa pagtuad man sa sining suspect ang natiruhan niya gidman ining nasambit diri nga biktima diri karon bumutsam no mo nang pila diri ka mga ebidensya nga magpabakod karon sa sining nasambit nga kaso. Sa latest ang ining suspect detained sa may police station number 1 kag tigintugyan naman to kay di paginabi makakuha sa dugang diri karon nga detalye ang otoridad bangod nga ang suspect ginatugyan niya sining legal counsel no may abogado ini siya bubutsam sa ti amo ni ang paistorya si diri karon sa otoridad as to the dugang sini karon nga mga information o kanining motibo kay ang sa motive diri adon di pagid ko ma-ascertain diri sa nga police ngati ang sa gihapon ang na-mention diri old grudge ang ginhalinan sa sining paglutang sining suspect sa biktima kay ang biktima imen arap sa ospital no way pagid abi makaagwa pero stable naman under observation lang sa ospital ining biktima mo na nga do hindi pagid maka kompleto diri karon pagwa sa statement ang pulis as to the motive diri karon sa reason nga sa pagpatay akon sa sining pagtiro sining suspect diri karon sa sining nasambit nga biktima diri karon bubutsam. Aribla si Police Captain Roque Jimeno III sa may interview diri sa Damlag lang sa Gabong Radio. So ari di subong na detain sa aton lock-up cell sa Police Station 1. So tapos ang case ni sir ginaikutar nyo na? Ang i-file natin nga case is ang prostrated homicide. Bol mahingagaw ni subong ano pang mga kulang sir? Ang ginahulat na natin ang iyang medical, wala pa kaabot ang iyang misis, pero so far subong tingwaon natin nga mapa-file ng kaso. Okay. Sa inyo sir sa police no, anong mga ebidensya sir nga ginauyatan nyo subong ati makapapag-on nga enough nga maka-file sining case? Witnesses ang ang witnesses sang atong victim kag admitted man sang sang suspect naton nga siyang nagtiro. So sa ilang sining nga part sir anong ilang sining nga depensa nga natiruhan nila tong biktima? Ati sa ilang nga part kay wala ni sa gawad ngambal ang atong suspect. Importante na pasungka ta sa kay ti assistant ni sa kahapon sang iyang lawyer. So subong ara man sa sudod wala na hindi pa man sa mga istorya gid may. Okay. By the way, naka-istorya ang misis sa biktima nakatuad sa kung anong initial nga motibo kay tinamention to old grudge basi may mga other pag isa sir. So based man sa sa iyang misis nagwais-bais man lang sila kuno ay kaya manigani gali ang suspect ni nagabulig sila sang paglaya sang iyang husband. So daw wala man daw gid nga binayisan silang anak ko. So nakibot ng sang amo to nga aga na kadto ini si Charlie sa ilabalay si Aya Kaliklik then nagbaysay sila kag amo na to naglinupok na. So digid mo certain kasawa ko na anong rason sa binaysay no? Wala say. Oo. Di matanay ko makambal na siya no? Mas mayo gito kung makambal ang aton nga biktima para masay-saya kung ano gid ang ilang ginhalinan so ano gid ang mong grudge nila ato. Possible sir maangot ni sa case yung biktima nga ti bago lang kagwa sa bersuhan nga sa case to sa legal drugs? O wala man tada kabalo pero sa aton pa lang ang motot nila is wala sa nagintindihan ay based man sa misis niya. So misunderstanding ang katlan Okay. By the way, yung suspect ni nag-surrender sa inyo pabagi sa imo ginag-contact sir? Nag-contact ini ang iya nga may nag-mediate sa aton nga isa ka member sa PNP member sa Pasig City na nag-hikutar sa pag-iya nga pag-surrender. So that's why ang gingkatuan naton ini sa didto nahadlok daw sa pamilya sa mga sang victim. Si
Police Captain Roque Jimeno III ang hepe sa police station number 1 dari Frustrated homicide kaso kay pasaka sa iya Jones kaga initially parte ni kunos kwarta. Ang sa pulisya do di pagid sila maka nakapagwa ko na daw gid ang main reason sa di kay ang na-mention na kapo ni ni Captain Jimeno amo to ang old grudge dari karon Bobotsam. Di ba balani kun makaano na gid man makapakigangot liwat diri ang pulis kay ang biktima ya buhi man mo no pwede man siya kamba kun ano gito ya kurong rason sa nga pag lutang sa ding suspect sa siling sambit nga biktima. By the way antes ako mag-end diri karon Bobotsam no pag ulang gid diri nakapatigayon sa nga sa nga pag inspect liwat diri ang scene of the crime operation opo diri ang Bureau of Fire Protection diri na sabay nasunog tublang boarding house may lapas. Akon sa diin may na-recover liwat diri nga atulan no ba prosinsa lang ang do ikaduwa ikatatlo na nimo no nga pagpadulong diri nga tina-recover di ang pila ka parte sa gatulan diri karon dili no sobre todo kag ining si Aguilar no ang ining isa pagid ka lucky man nga biktima kag mismo dire ang pamilya nag-confirm dire nga ti ginmarkahan ato kina sang iya sa soko to nga maginsulod to sa plastic ining pila ka parte sa tulan ni Lenros kati subject na ni ipakremate subong nga gindala na to sa bay puderarya agod nga tigayon ining proseso kay nagapanagop no pamilya kagabi mo nga ti di nila kuno na ipag-cremate kay may na-recover di baligad nga daw to nga siko ni Lenros. So ay nilagid cremate kuno anay kay basi may nabilin ti way gid magsala. Way gid magsala ang pamilya nga ti sila to nagayo nga ti kung pwede ba secure liwat ang area basi ko may manabilin pa. Di mo ni subong no nagin process na ni agod nga ti matingob na to ang pila ka parte sa gasiding nga tulan kag may isa na lang ka cremate kay kun pila ni mag-cremate gabayad ni sila no ang pamilya ti medyo maburbudlay ban kay ti medyo mapropigadoman ang ila sa didiri karon nya nga kahimtangan ang iban sa ni karon plastat na diri Bobotsam kag pakigangot nato diri sa taga Bureau of Fire and also diri sa pamilya sining nalisdan. Alright. Si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. May mga natukiban pa tong bahin sang lawas. Sining isa sa mga biktima sa nagluntad sining sunog so gin-collect nadto sang scene of the crime operations no sa aton sini karon iya ka mga kabombo. Ang pamilya ko no dugin padamgo dugin pabalo sila nga amo sina dito kagin balikan kag nasapwan or na recover pa gani ang pila ka mga parts dito sa lawas sining biktima. 4 minutos na nakaligad sa takna sini iyang las 2 diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang iban sini naton iyang mga balita kag impormasyon siguro itugyan naton sa iban sini nga mga news and public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Pero pwede pa taguro ka isa ka balita Bombo Umel no? I-check ta lang abi ang linya ni Bombo Sol Binyas. May kang tanan sa sining truck nga nahulog sa suba dito sa may sitio Lakaran sa may barangay Ermita Dumangas. Ang driver kag ang pahinante pilason. Muning ginambal ba na naton sa mga kabombo naton nga nagamaneho sang salakyan nga dapat magdoble halong gid kag antes nga magbiyahe hilabi pa kun layo pasiguraduhon gid nga all parts are working no i-check ginang blow baguettes na bla nga gina paalinton para sa aton siniya nga mga biyahero sa mga driver kag subong man sa mga pahinante sa mga delivery trucks.
Check tabi si Bombosol Binya sa iyaman siniyang follow-up report. Bombosol, sa report, please come in. Bombosam, pinason diri ang duwa ka lalaki matapos magbulid-bulid iya ining 10-wheeler truck diri sa may bahing sang Coastal Road sang Dumangas at physically diri sa may Coastal Road, Barangay Ermita, Sitio, Laparan. Ang driver amo si Andres Diaz, nagapangidaron sang 55, kag residente sang Rizal Uton. Samtang ang upod sini nga helper ang ginkilala kay Marco Cabantod, nagapangidaron sang 26 anyos, kag taga-Tagnog, Dao, Capiz. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Staff Sergeant John Mark Tuason, ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station, siya ginpahayag na ining truck kuno halin diri sila sa may Giganes, pakadto Contani sa may area, diri sa may Roro Port, dala sang Barangay Malayuan, para idulong ining unod ka ilang truck nga mga packages. So pag-abot sining truck iya diri sa may bahin sang Coastal, may nag-overtake kuno nga isa ka salakyan nga hasta subong wala pa ma-identify, kagin pa kamaayo na lang nga wala gid na-identify kay wala gid nabtan. Bangod man kuno sa kasilaw sining suga nga yara sa likod iya sang salakyan nga nag-overtake sa ila, kag didto nakibot ang driver sang amos sa nasiling na ni Police Staff Sergeant Tuason nga sa pag-overtake sang salakyan na kibot ay ning driver sang L3 or sang sining truck kasi naglikaw man ini gintinguan nga naglikaw pero di malas lang kay pagdikaw sini nagdiretso ini siya sa may kilid sang karsada, kag wala lang naguba ining railings, nagdiretso gid ini, nagbulid-bulid gid ini sa bahin sang suba sang barangay sa may Sitio Laparan sa Coastal Road man, kag didto mayo lang kay pilas lang ang naagom sang sining duwa ka sakay sini ang driver kag pahinante, kag gilayo naman nagindala sa ospital kag subong outpatient naman. Sa bahin sa mga damage, bali naguba diri ang isa ka poste sang solar light, kag at the same time ang sa bahin naman sang truck guba gid diri ang windshield sa atubang nga parte, pero subong ginhikotar naman kay nagpangako man ining driver kag pahinante nga magbayad sa solar light, kag nabahin naman kung bala hubog ining driver aw hindi man kuno Bombotsam bangod sang time nga natabo ini kay medyo tama ka aga pa kag medyo madulom-dulom sa area sa diin natabo ining disgrasya. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Staff Sergeant John Mark Tuason. Ruro po sa Barangay Naluyan, pag-abot na sa kuan sa may Sitio Laparan sa may Barangay Ermita, sa may Coastal, may nag-overtake nga isapit isa ka salakyan, ang driver ng isang aton nga puso truck nakibot. Sa kibot yan, naglikaw siya nga makaiwas pala sa pagbuwanan niya sa nag-overtake ko lang salakyan lang, masulata ya. Kamu nga pagdikaw yan, nagdiretso ang dinamaniho yung salakyan, nagdiretso sa gilid ng karsata, nagdaragdagit sa may suba. Suba. Ano kadalom, sir, ang suba, sir? Hindi mangiti siya ng dalom, pero may tubig siya, pero hindi man siya tama yung dalom, mama. Talangiti siyempre sa impact yung ang damage siya. Ano ang damage siya, sir? Kag anong mga natabo sa sulod sang truck ni sir? Bali, ang damage, ang na-damage ng bungguan niya ng buwan, ang pag-diretso yung sa relings, bali na bungguan niya ng solar panels ang lang sa street light na ma'am, solar panel na bungguan niya, ang mutong na tumba. Ang driver kag ang pasahero, kag ang yang helper, dala dali-dali sa pan sang atong nag-responde lang rescue personnel sa Dumangas man. Oh, sir. Dali-dali sa ospital. Ang salakyan nila ma'am na ang windshield niya sa tubang na mukha. May mga damages din siya nga hindi lang makita GTTR sa isalong. Naula man ni sir yung sulod kay ilang truck? May posibilidad yun namang naulan ni kahit kuhan gani siya na nagtigit lang. Asa subong dito pa sir ang truck? Wala pa nakuha? Yes ma'am, subject for towing po siya. Nabungguan niya itong solar panel. Assume nila nga ipakayo ma'am. Ano sir ang pilas? Gidiin ayon sir ang pilas ka ning driver kag ang pilas?
Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang payag ni Police Staff Sergeant John Mark Tuason sang aton ma-interview. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Marisol Binya sa imo sining follow-up report. Amo na sa aton sining mga kabombo, dubli halong hindi ta mamalikawan ang disgrasya pero mas mayo nga halong kita sa tagsa ka magbiyahe kag pasiguraduhon gid nga ang mga labing importante no sa bahin iya sang salakyan ang tanan naga-function kag way isang diferensya kay amo inang isa sa mga masami nga kausa sang pagkadisgrasya kung mayara sa bahin karon iya sang mechanical problems ang salakyan o kon sa bahin naman sang human error. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for February 18 to 24, 2024. The Bini Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga mga conflicting countries sa makakita sang fair solutions sa ila differences. Agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sa imo salakyan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Beautiful weekend. Happy Saturday sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Mainit ang ating panahon. But guess what? Sing init sa ating mga stories on standby diri sa kahapon lamang program. Why kita sang interviewhon? Because ang aton nga winner last week nga gin-announce naton was already interviewed during Good Morning Philippines because nag-promo kita atong Digitally Yours. Remember? And so for today,
mabasa kita stories and tanan yung mga stories nga akon nga mabasa sa sini nga hapon included sa pagapilian naton bilang aton nga lucky winner para sa sini nga semana kag siya naman pag-interviewhon next Saturday. That would be already March 2. O, di ba? Bilis-bilis ng panahon. This is Tita Regine. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo and welcome diri sa kahapon lamang program. Kumusta? Check ta stories nyo da. Tapos na naka-period na, napilo na ang inyong mga papel dira or ang envelope. Na seal nyo na. Seal it with a kiss, ha? Okay. Anyway, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and send it sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na, ang ating gaambahanan para sa inyo from Charles Kevinton. 2. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Not one, but two. Two ang Tigulos ang sinangaambahanon. Oras natin, it is now 2:24.
The afternoon, welcome. Plastar na kamuda, pungko na, iban hilay-hilay. Sige lang, hilay-hilay lang. Iban tulog pa, baka namin, no? Kung tulog ka, and at the same time, gutom ka, anong una mo nga, gusto mo nga himuon? Makaon ka before matulog? Or matulog ka anay before ka maka? Anyway, ari na ang aton nga first story for this afternoon. This is coming from Hope. Dearest, wow. Basahan ko ni. Dearest, beautiful Tita Regine. Nako ha. Anyway, dear Tita Regine, isa ka maayad-ayad nga kahaponanon kanimo Tita Reg, kag sa sulido nga tagpalamati sa Bombo Radio. Kaangay sang iban, ako may istorya man sa kabuhi, nga hindi ko man malipatan, kagining istorya, naghatag kahigayonan, agud mangin mapag-on pagid ako sa pagpadayon sang kabuhi. Sa pihak sang pag-antos kag kabudlayan, kaupod ang Ginoo. Tita Reg, please do hide my identity. Kag tawag lang ako sa palayaw nga Hope. Tita, umpisahan ko ang akong istorya. It was a long time waiting for my partner that now has become my official husband. Supposedly, our wedding could happen in 2020, yet COVID-19 came to happen. Tita, sa tawanhon ko nga paminsaron kag balatyagon, nagakaluya man ako nga bala kung may kasiguraduhan samtang nga nagahulat. Apang na-instill ko na sa mind ko, if ever, hindi gid man madayon, ang importante, may pagbaton ako sa akon nga heart. Kag makauli ako sa langit, kaupod sang Ginoo. But God is good and merciful. And His time, He makes all things possible. So, 6th of May, recently, we had our wedding last year. Pero before siya na tita, madamo kami sang inagyan sa akong nga partner antes matigayon ang amon kasal. He came here March 17, 2023, kag nag-arkila kami apartment for us to stay. May mga papers kami nga hilikuton para sa kasal kag seminars to attend to. So kinahanglan namon nga magkuha sang legal capacity to contract marriage in the Philippines, since he is from a far nation. Nagpa-Manila kami tita, and we're completely strangers dito sa Manila. Pag-abot to sa Manila gabi, ang amon flight gabi, and it was my first time, hindi kami tupaday sa seat number. Ay, apang aisle to aisle lang man ang amon pagitan sa plane. Abi mo tita, since first timer ako, hindi ako kabalo magkakasong seatbelt. Kay may maagi nga pasahero, need ko gid magtindog. Kanami man, kay gin-assist niya ako, kag never yagid ako nga ginsuyaan. So nakaabot na kami sa Terminal 4, nagtaxi kami pakadto kuntani sa ginbook namon nga kondo. Abaw, nakalabot na kami sa Taguig, tita. Pero wala natutulan sang taxi driver. Ang inobra niya, ginbalik ya kami sa Pasay sa Terminal 4. Kag dito kami nagtulog. Oh hala. So it was wow, tita. That short moment, we paid 800 pesos for fare. Ha ha ha. And in the morning, dito kami nagtulog. Ano man. And dito sa airport, may kondo ka mo, nga supposedly ginarkilahan. Dito ka mo dapat ma-diretso. Tuway ko katultol ang driver. Is that possible? Well, anyway, in the morning, luya kuntani isang taxi driver nga siya pagid madulong sa amon sa embassy. Apang, hindi na maluyag ang akong partner kay kahinay sa iya mag-drive. Pero, maayo man siya istoryahon tita. So, sang aga na. Nagpadulong na kami sa embassy, sakay sa taxi. Sanglit hindi kami katultol, ba mga taxi driver sa Manila, gapa-additional sila sa metro. Do sa mapoto ka man sa ila. Ha, abilidad, no? Kadali lang man sa proseso, tita. Ihatag mo lang sa counter. Pagkaalauna, makuha mo na. Unlike here, wala na sang damo nga pamangkot. Kag wala na, ginapabalik buwas. Kahit ay ara na dayon within the day ang gina-request mo. Samtang nagalakat-lakat kami, nagapamangkutanay kami.
Are you okay? Tisabat namon sa isa kag isa. Okay or not okay, we must be okay. Haha. So in the afternoon, tita, nagbalik kami sa terminal since flight naman namon pabalik sa Iloilo. This time, tupaday na ang amon nga seats, tita. Abi ko gani, tita, kung makulbaan ako magsakay sa eroplano kay first time ko. Pero wala man Around 9 p.m., ara na kami sa Iloilo kag nagdiretso kami sa booked hotel. Tita, naagahan kami nga wala nakapanyapon kay sarado na mga kalan-an. We just ate peach mango pie and sundae mga around 6 p.m. sa Pasay pa. Haha. In the morning, we went home at Guimaras. We have lots to prepare, tita, and almost sa ako nakadepende. Ba makapoy man, tita, matuod gali, no? Kung kasal mo na in the next day, night prior to that, hindi. Di mo makaturog. Kay everything is flashing in my mind, thinking kung okay na ang tanan. In short, tita, successful man ang event. Tita, after sang wedding, may mga things to return. Gamay lang man gawa. Gintingwaan ko gid nga maubos pamalik within a week para makalagaw man kami. Nakalabot kami sa Rojas Capiz. Nag-visit kami sa ministries ang isa sa amon nga mga friends. First time manamon nga maglagaw diri, tita. Sus kalayoon gid. Siling nila, tita, way makamunahadlok. Nga siling nila damo aswang sa Capiz. Siling ko, kung tuod-tuod ka nga may Ginoo sa kabuhi mo, hindi sila katandog sa imo. Nag-visit kami sa ministries ang isa sa amon mga abyan. First time manamon nga nakasakay sa boat, tita, nga wala itkatig kag tarik. Mga 10 minutes lang man ang biyahe, tita Regine, pakadto sa pihak nga isla. Nakulbaan kami, tita, pero gahipos lang kami. Siling nila, wala ka mo nakulbaan, ma'am. Siling ko, nakulbaan man Gapaayon lang lawas namon, kung diin mabalanse, kung bala sa wala o kung sa tuo. Siling nila, kamu pa lang ang first time nga nagsakay, nga wala nagasyagit sa kakulba ba? So, second night namon, tita, sa Quiajo, kami nagtulog, kag ang mga tao didto, ka mga very welcoming gid. They were excited knowing na may maabot sila nga bisita. We gave our testimony of faith there and rendered an offertory song during the service. In the morning, tita, another 10 minutes naman nga pakulukulba sakay sa boat nga ato, tabok sa syudad, kay mapuli na kami. Tita, sa nakabalik na kami sa Guimaras, a couple friend of ours treated us to a dinner as their wedding gift to us sa isa ka nami nga restaurant, tiriman sa probinsya. That night, my friend and I shared about our monthly visitor. I said like, mine has not yet arrived. Siya nagambal man, basi gabusong ka na. So when we went back home na, my partner and I decided to buy PT, pregnancy test, so we can have it in the morning. So next morning na, tita, it was May 30, we decided to have the PT, kaya wala pa gid nag-abot ang akon nga bisita sa kada bulan. Hangpan mo man na, tita, ang buot ko silingon. Of course. Tita, we were excited for the result. So we had the test and it was 2 red lines. And it was so clear. Tita, hindi pagid kontento ang akon nga bana, siling niya, let's have another test, serum test. So naglakat kami, tita, kaya nagpa-serum. Tita, the result again stated positive. We were very happy, gid, tita, that time, knowing that God has entrusted us a life to take care of. So, I had my first prenatal in the 2nd of June. It was then 6 weeks and 5 days. So, sobra na 1 month. Siling sa akon OB, ipatungtungon ta sa 7 weeks kag magpa-ultrasound ikaw. Bale, sa 4th of June. Hindi ko siya manotice, tita, kay may buyon man ako. Di daw normal lang. After that,
Nag-buy na kami sa mga vitamins for the baby. Milk for me. Abo ko mahal gali, tita, sang pagbusog. Tita Reg, it was 4th of June and I had my first ultrasound. When it was my turn, they had it sa tummy lang, tita. Apang ang sonologist nagambal, wala siya sa may makita. Sabi niya, wala sa may makita. How? Di ma-transvigid kita ni Day. Di nag-transv, tita. Wala mo lang siya naghambal nga mapasulod na siya. Di, ako na lang nagmatumato, ginhawa, it madalom. Hindi ko na naman, tita, kay do nag-ignod gid ako. Tapos ang siling niya, ay raspahan ni, incomplete abortion ni. Kaya wala may gahulag. May sack siya, pero wala bata. Tita, doon nasakitan man ako kay ka-harsh sang iya nga panghambal. Wala gid pensar ang akong balatsagon bilang mother. After sang ultrasound, tita, and that was Tuesday, we waited till Friday, kaya ang schedule sang OB ko sa Guimaras is Friday pa. But sad to say, nag-message siya nga nagka-stomach ache siya. So we got no choice, kundi nga magtabok kami sa city. So nakaabot na kami dito sa referred hospital while waiting sa OB resident. Hambal ko sa bana ko, pa, please pray for me. Kagin-pray niya ako, tita. Then after check-up, my OB suggested me to have trans-V again. Then, it was found out na still have thick lining in my uterus. So right away, I informed my OB about the result. Dayon tita siling niya, pakwa ka danay BHCG to find out, then we can have the next procedure to do. And when the result of BHCG came out, may OB let us decide to undergo the raspa na. So I had it in June 17, 2023, tita. It was my first time to undergo general health screening and all my fears are gone away, tita. They were gone. Wala ko na napamensar kung basig maano ako. So I prayed and prayed lang, Tita Reg, because I believe that Jesus is my ever-present help. So at 6:17, I guess, ginsulod na ako sa operating room and my anesthesiologist introduced herself to me. Dayon naglapat na siya sa akong dextrose pampatulog and I don't know what happened next na, tita, kaya natulugan na ako. When I woke up, tapos na. Pero, hindi pa ako ma-transfer sa room ko, tita, unless hindi ko mahulag both legs ko and dapat makapangihi ako. I feel like no may silikon akong lower extremities, ginakusi ko akong legs, di ko kabatsyag. So nagpray naman ako, tita. Siling ko, Lord, tani at 9 p.m., mahulag ko na, both ko nga tiil. Siling sang nurse, ma'am, ginhawa ikaw dalong, inhale ka sa nose, kag exhale ka sa mouth, para dasig ikaw maulian. Sang nagtungtong na 9, siling ko, Lord, hindi ko pagid ma-move both completely. Sige, Lord, mga 11 p.m. Tita Reg, ang akong husband kag tiya ako, ga-wait sila sa akong sagwa sang operating room. While waiting, ang akong husband ga-pray eagerly gid. At the same time, ang akong mother-in-law sa ila house, nagumpisa pray around 6 p.m. nga nakasulod na ako sa operating room. Hasta man nga natapos ang operation. Balik kita, tita, sang akong kahimtangan sa sulod sa operating room. Siling sang doktor ko nga isa, ma'am, dapat makapangihi ka, ma'am, ha? Para kasaylo na kita sa room mo. Sige man akong inom sa tubig. Naubos ko ang 500 ml and may additional pa. I feel like dumangihi na gid ako. Pero tita, hindi gid siya magtubod. Ginaalalayan ako sa mga nurses. May paihion sa bedpan or sa diaper ko. Ay, hindi gid siya, tita. So na-complete ko na hulag tiil ko. That was around 11 p.m. man, tita. The nurses have no choice but to transfer me in my room. Kay base sa CR daw ang comfort ko to pee. Pagpangihi. Sa pag-abot dito sa room ko, tita,
Hindi, man Japon ako makapangihi. May patubudo nila ang tubi sa gripo para makasabay ako. May hot compress. Wala, gidyo tita. Puwerte nakasakit sang akon barokan. Do sa malupok na gidya. Hindi man ako makapamuwersa ito do, kay basi mag-bleed ako. So I asked my tita, sakit magpa-catheter, how? Siling niya, hindi man Siling ko, mi, katuin na lang sa nurses station nga mapakatiter ako. Hindi nagikuya kaagwantas ang kasakit. Ay, salamat tita. In short, nagpakatiter ako para lang mapagwa atong sa barokan ko. Ay, salamat. Kay nahawasan ang akong ginabatsyag. Sila sa ako naman nga OB, ipa-check ko gid ang akong nga thyroid kay taas sa akong TSH, FT3, and FT4. So, another expense for my endocrine doctor. Dita masakit, gidya ang agis ang bulong sa through sa dextrose. Ilabinagid kay Heplac IV na lang. Di malapit lang i-travel sang bulong. Siling ko sa nurse nga ga-inject. Ano ngalan mo? Siling ko, hindi ko gid malipatan ni imo ginobra, halandumon. May isa pa gid? In a sarcastic manner. Siling niya. Karon naman ma'am, siling ko, batyagan mo ang ginabatsyag ko? Siling niya, sorry gid ma'am, amo ni amon job. Nagsmile lang ako sa iya tita. Ka mga nami gid sang staff sa mga hospital, ka mga respectful. Tani, ma-develop man ni nga pamatasan sa iban nga hospitals, ilabi na sa mga probinsya. Nurses, iban, mga suplada, doon di ka pa mag-an sa balatsagon sa pasyente. Pwera lang sa mga maayo. Tita, nag-discharge kami sa hospital June 19, 2023, around 5 or past 5 na siguro. And wala, ako yung nag-wheelchair na tita. Kinlakat ko lang yan. Siling sang guard, pagkatag clearance. Din pasyente nyo, ma'am. Gintudlo ako ni mami. So, nagingagaw kami pa uli sa Gimaras pa, tita. We arrived 7:30, maybe sa apartment. And when we went home gid, tita. Maybe around 8:30 p.m. na kami kaabot sa uma. Tita, every 2 weeks, gabi HCG ako. Pakamahal, tag 900. Supposed in 6 months ako hasta magpa-BHCG. Mayo lang, kay naglain na ang policy. So by October, nakatapos na ako. Kag maayo man, kay mabuot ng ako nga OB, tita. So I have my regular check-ups with my OB and endocrinologist. Great, kay short term lang. 2 weeks after I rested, tita, si nanay naman ang ginpa-admit namon because of the abscess sa iyang throat. Ang pinakaginhalinan gid sina tita is that nagkaon siya sa ginluto niya nga nipa-nipa nga isda, nabukog tana. Ti na si manahan pa tita kag napa-check up. Pero tita, nag-abot na sa point nga nagbanog na iya liog. Ang antibiotic nga ginhatag sa iya sa pagpa-check up tita is nubo ang dosage, hindi kasarang. So another check up with the ENT doctor, but sad to say, wala sang gamit within diri sa probinsya. So pagkaaga, nag-decide na kami nga magpa-check up kag magpa-admit for operation na lang sa Western. Abaw kadugay pa sang waiting, tita, nga maoperahan siya kaya ang iya sugar gataas. Hay nako gid, tita. Ang akon magulang ang sa sulod, ako naman ang runner sa gwa. Ay, ang akon ba na, tita, ginbilin ko lang sa apartment namon. Short time man lang tani nga makaupdanay kami hasta nga magbalik siya, pero we cannot control the situation. Abi mo, tita, do hindi man ako mapahamtang. Gawori ko kay nanay, gawori man ako sa akon bana. Until naabdan sang 12 midnight, amo ato na operahan si nanay. Abi mo, tita, gintubuhan gid tana kay agud makaginhawa siya during the operation. Kitabi mo, maski masakit, masubo, wala gid nagtulo ang luha ako sa hospital. Kaya hindi ko gusto nga mag-weak ako. Even si Inday, never gid nagtulo luha iya sa tubang ni nanay. Abi mo, tita, nahidlaw ang hinablos ko. Graduation nila, tapos wala si mama ya. Kay tiara kami sa hospital. Si tatay lang kag ang manghod ko nag-attend sa iya. Tita, masubo gid.
Mauli lang ako dyan sa probinsya para manglaba kag magdala sang food or bayo namon. Tapos balik naman ako pagkaaga. Maayo man kay ang akong tiya nga utod ni nanay ara man gabisita sa amon. Tita, July 13, mabalik na akong bana. Naguli ako para himuso ng anang nga gamit. Ahay, nasubuan gid ako tita. After ko siya gindulong sa airport, balik naman ako sa hospital. Siling ko tita una, di ko maghibi. Ahay, hindi ko gid mapungga ng akong luha. Tapos na-realize ko tita, siling ko, tama na nang hibi. Kay gamay tissue na dala ko, ay maan. Tita, sa hospital pa, sa semento nga may hapin karton lang ang amo nahigdaan nga mga runners. Tapos, kung may maglabay nga mga COVID positive nga pasyente, gahapli kami tanan sa sulod sang station nga na. Gahapay? So tapos naabtan pagid sang bagyong Egay kag Falcon tita, abi mo, gahigda ka nga gapamayong kay gaambi kung maghangin nga nagauran. Wala gid ako nagbuhi sa pagpangamuyo tita. I know God sees me, He knows my heart, and He is gracious gid. 3 days na lang ang kulang kag maisahan kami kabulan sa hospital tita. Salamat kay nagnubo man sugar ni nanay. Tita, sa papauli na namon upod si nanay, naulihi ako ya puli, kay tungod nangita pa ako sa bulong ni nanay. Kapila pa ako nagbalik-balik sa sulod hospital sang pa-confirm sang reseta. Ang pasyente sa probinsya na, ako iya, ara pa sa syudad. Nag-okupar kami tricycle para kay nanay, nga hindi siya mabudlayan, kay naka-NGT pa siya nga daan. 46 minutes after 2 o'clock, pause kita anay, way pa kita nakatapos diri sa Sulat ni Hope. So panabalikan natin. Inis You're Still with Tita Regine and this is KLP. Mga panabalik kita pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Sa Sulat ni Hope, Tita Abi mo, gasakay ako sa jeep, gatulo lang luha ko, nga hindi ko aware. Do dito na nag-sink in, tanan nga inagyanamon. Pero tita, indeed, God is good, gid. He sustained me, He sustained us. Grabe ang strength nga ginhatag niya sa akong tita. Sang ara na kami sa balay, si Inday ang ga-nurse kay nanay, ako ang dietitian. Hehe. Kaya ako ga-prepare sang food niya,
And it's time-consuming gid. Kitakson mo pa, i-boil, i-mash, i-blend, tapos saraon pa gid. Every 4 hours, ang iya nga kaon tita. Magasto gid tita. Sa food niya, kag medical supplies niya tita. Why kami sa nasaligan tita? Ti wala naman tamon itutod nga siman o kun abroad. Wala man tamon. Ti ka nami lang sang Ginoo kay gina-provide ya gid ang among kinahanglanon. Not advanced nor delayed, but rather on time. Every time mag-follow up check-up kami tita, back and forth, excluding our meal, we could spend 2,400 pesos. Iti tatlo kami. Kag nagataksi gid kami, kay hindi pwede ma-expose si nanay sa yabok, kag init, kag usok sang salakyan. All went well man tita. Mayo lang, may Ginoo ko nga nasandigan, and I surpassed these, not because of my own strength and capability, I owe it all to God. Tita, another pagid. It was October 16 at around 8 to 8:30 in the morning when I was left alone sa apartment. Kita ko amo neighbor, next door lang namon tita. Nagsulod siya sa ila unit man. Gin-close ko ang door kay ga look back gid na liog ya maglabay. So, wala siya kabalo nga nakita ko siya. Naligo na ako sa banyo. When I am about to finish, nabatyagan ko tita nga may nagakalas against the wall. So I grabbed my drying towel, which is short enough to cover sa chest to hips. Kag siling ko, ano man, may tawo. So ginlantaw ko gilayon ang do bintana nga gamay. Aba, tita, iya gid itsura nakita ko. Grabe ang singgitan ko tita. Na-shock ako, gakurudog ako. Luwas sa kakulba, kag kaugot sa iya. Tapos gilalain ako tita, siling ko sa upod ko. Nag-chat ako nang mauli ako, siling yaman. Di sige ga, siling ko, naugot ako dari sa apartment. Siling nga man, siling ko, ginling-ling ako ni Blanc, next door naton. Kita ko gindi tsura na. Siling niya, hindi ka maguli, isettle ta na. Kung mauli ka, perde ka na karon, maanad pa na. Bal niya. Lakat ka to nanay, hindi ka na magstay, kaya mabalik-balik na sa mind mo. Pagkahapon tita, nagpa-blotter ako sa barangay, then pagkaaga, ginbilin ko sa landlord ang copy ng blotter report. Nagupod ko sa miga ko tita, nagpa-check up sa Iloilo. Aba tita, lakas ng loob sang nagpanglingling. Gin-message ako nga, ano daw ang istorya nga nabatian niya nga nanglingling siya. Nabasa daw niya ang sulat nga ginbilin ko. Abi mo tita, gakaon lang ako, hindi ko mabatyagan ang kabusog, as in, wala lang. Ginto ko sang hapon ang asawa niya tita. Ay ang asawa ya siling ya lang. Wala ko ya nakabaluna. Wala ko ya labot kung ano man ang himuon nyo na sa iya. Eh di, wow. The next day, around 5:30 p.m., about tita, ginpangisugan niya guro. Gintubang ya kami nga tatlo kaupod ko together with the tag-iya sang apartment. Panginwala ya nga pulo. Nga, or, okay, hindi pulo. Okay. 10 na saya daw nagkadto. 10 sa aga. Okay. Silingkot 10 ka na, nagbalikid. Tapos mo panglingling. Dito wala man sang CCTV. Kay tiguba man. Ay, nako. Nagpasaman pagid ako tita. Kay gusto ko nga sa barangay kami mapermahanay. Tapos naabdan pa sang election banning tita. So nagdugay-dugay pa hulat. Dugay pa. Kag nag-change administration. Kung wala ko ginkadtuan, follow up ya. Wala. Gid sila yaga pang ukay-ukay. Follow up ko gid siya eh. So amo to tita ginuyangan ko gid oras ko para magatubang sa iya sa barangay sang tinaliktan lang nga bulan. Kay siling ko tita, I just wanted to be free from this issue. Di na ko gusto nga magbalik-balik ni sa mind ko. I will just shake it off. Siling sa isang barangay kagawad. Di ano nito ang ginhimo mo kay ma'am? Do abuso gid ni? Siling yaman, way ta sa mahimo, kaya mo na. Sabat ko tita. Ay, nga aman biya mahimo-himo ko istorya sa imo kung amo man lang na rason niya ikasunog sang kalag ko sa impyerno. Baw tita, kung panumdumon mo lang, ay kairinit gidya, doon namin ipapreso. In short, nagpermahanay kami sa tubang ni Kap kag ni Kagawad tita.
Tita Regine, recently I was tested pagid. I went home, but something nga wala ko na-expect nga natabo gid. Because I lost one of the fruits of the Holy Spirit, which is self-control. Tita, nasing alan ko akong manghud, tungod nga makulit, kay nagasako man ako nga matapos ang akong ginaobra. Tita, abi mo, gin-drive ba niyang motor nga gabi na? Di si nanay, ginbasol ako, kay hindi ako kuno kabalo, magpaayon. Tita, wala ako ginlauman, nga makasabat ako kay nanay. Siling ko, nga paayon na, permi lang amo na. Tita, that night, nasakit ko ang balatsago ni nanay. Sa natapos ko na obra, ang ulubrahon ko, I went to my room. Si nanay gahibi. Ako hindi man kabatas, kaya ginausig ako sa akong konsensya. While nag-commune ako sa Holy Spirit. Tapos I asked God, Lord, nano ako man? Ako pa ni? Do hindi man ko amo sini? What do I do? Tapos tita, a prompt in my heart says, ask for forgiveness. Kag na-remind ako tita sang verse sa Psalms nga do not let the sun set to settle or forgive isang tawo nga nakasala sa imo or someone nga nahimuan mo sala. Tita, life is short and uncertain. Malay po. Last na namon na ito nga pag-istoryahan ay. And tomorrow might be late. Amo to tita, nag-cry out ako kay nanay for forgiveness. Hasta sa magulang ko. Ay tita, alas 12 dangat, alauna ya, gahilibion kuya akon. Then nag-okay na kami ni nanay. And in the morning naman tita, ginistorya ko manghud ko. I secluded myself as magulang. Nag-talk kami, kag nangayo man ako pasensya sa iya. Sa natabo, may mga realizations ako. Yang manghud ko, nalipay gali, nga every time mag-uli ako, masugat niya ko. Wala ko na notice in a long time. Also, I have reminded of my faith. In Jeremiah 29 verse 11, God says, For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. At the same time, tita, na-remind man ako that the devil has also plans to kill, steal, and destroy. Wherein tita, ako nagpadaog ako, ma-destroy niya gid ang akong family. Ang amon relationship, amo nga dapat mangin sensitive kita sa Holy Spirit. Sa mga kabataan, kung ginasaway ka mo ka inyo ginikanan, that's because it is for your own good. Kagamo ina ang isa sa mga commands ng Ginoo nga may promesa. Ephesians chapter 6 verse 1. Kung may nakasala sa inyo or kamo nakasala, forgive and ask forgiveness too. Kaya hindi ta mapaktan kung asasan una sila diri sa kalibutan. Ang paghibi-hibi, kag pangayo sorry kung wala na sila is useless. Kaya hindi na nila mabatian, kag ma-appreciate. The right time is now. And lastly, confess your sins to Jesus and accept Him in your heart sincerely. For Jesus is the only way to heaven, the truth, and the life. Tita, this letter might took you too long to read. Pasensya gid. More power sa imo and to the whole staff of Bombo Radio. God bless you. Hope Sangimaras. Well, this is a very nice sharing you gave us this afternoon, Hope. Thank you so much. A first-timer ining si Hope. Feeling ko good. And thank you na may mga gina-share ikaw dali sa amon. Yes, every day sa ato nga kabuhi, you are being tempted by the devil. Tempted to sin, tempted to think not good about others, and tempted to say bad words, tempted, no? To suspect, to accuse, damo lang. And so that's why we have to guard ourselves at all times. And always pray to the Holy Spirit, no? Nga giyahan kita, kag inabala ang iyang nga word would be always remembered by us and maging reminder para sa ato, no? Sa right path lang kita, ya. In the right direction lang kita. Well, kinabang sa imong mga realizations like the importance of family, the importance of forgiveness, and inabala, no? Nga do anything that you can para nga mapabatsyag mo sa imong mga pinalangga, nga palangga mo sila.
and even sacrificing sang madamo man supposedly no nga comfort tani para sa imong kagalingon, but you really went out of your way para alagaan ang imong mother, bisan ginaulanan ka na dito sa sulod sa hospital, pero okay lang gid sa imo, and even nga ikaw mismo bag-o ka lang man gani nga naoperahan, sacrificing for the love your loved ones, your family, for the love of your mother, and for the love of the people around you. And kanami man, no, you are quick to realize nga, oops, doon din na ni husto, no? Ang mga nagakalatabo, maybe I am being tested here. Like, atong ginahambal mo, nga nadula agad ang imong self-control, but ka-quick man sa imo, no? Nga mag-approach ang imong mother, may prompting sa imong Holy Spirit, ask forgiveness, and which you readily did. And so that's why, nga kadasig man, nga na-resolve ang tanan, and now, you're back to your normal relationship, a better relationship sa inyong duha sa imong mother, and also sa imong sibling, sa imong manghod. Nga way kakabalo, no? Appreciated gid gali iya, kag na-enjoy niya gid nga every time magpauli ikaw, ginasugat niya ikaw. Beautiful story. Thank you, Gid, for sharing this with us, and I hope nga magpadayon pa gid ang imong mga sharings diri sa kahapon lamang program Hope sang Gimaras. Sa ato nga pagpanubalik mga kabombo, amo na ina ang ato nga pag-announce ang ato nga lucky winner para sa sini nga semana, kag sino ayhan ina hibaluon ta sa ato nga pagpanubalik diri gihapon sa KLP. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Gusto ko magpasalamat sa tanan natin yung mga letter senders for this week, and sa iban pa nga nagpadala sa ilang makasaysayan. May mga ara pa kita nga wala nabasa, but promise, basahon gid nato ni na probably next week. So sa iban pa nga may mga interest man nga magpa-share sa ilang mga istorya, please, hindi na magduha-duha pa, share ang inyong mga istorya sa kabuhi, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And to win 1,000 pesos in cash, ang ating winner para sa sininga semana, mag-interview kita sa iya, pwede man nga face-to-face, pwede man nga through video call, depende no sa convenience. Congratulations sa imo, ikaw ang ating winner. Magadaog ikaw sa 1,000 pesos nga cash, and I will be interviewing you next Saturday. Ikaw ina, Lucky Taurus. Congratulations! Ikaw ang ating winner para sa sininga semana. And with that, mga kabombo, nagpasalamat din ako sa inyo tanan. Watch out sa ating mga magasunod na nga mga paborito ninyo nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitaña, followed by Provincial Jail, and after that, Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. See you on Monday. Good afternoon and God bless.